fakasākalamenta ʻe Patrick Pasikala, mei he ʻOtu Muʻomuʻa, pea mo e toa ko ʻAhopanilolo, pea mo ʻAna Malia Tauelangi Pasikala, mei he Hūfanga Lupe, mo e toa ko Pouvalu. ʻOku ou lau hoku koloa ke u fakamonū ʻa e fatongia. Ko ia ʻoku ou tomuʻa fakafeʻiloaki atu ai au, ko au Pelepetua Mafita Tuila, ko hoʻomou fakahoko polokalama ki he efiafi ni. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the bride and the groom and their families, it is an honor and privilege to be your mistress of ceremony on this special occasion. We gathered here today to witness and to celebrate their marriage in holy matrimony of Patrick and Anna Maria Pasikala. My name is Pele, your MC for the evening. In the next couple of minutes, our bridal party will be introduced to our midst. So relax and enjoy the evening. ʻOku ou kole ki he tā meʻa, taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha, pea hili ko ia te u fakanofonofo atu ʻa e tēpile fakalāngilangi ʻo e ongo meʻa mali ki he efiafi ni. Mālō. Fakamālō atu kau fefine. Ko e te u fakanofonofo ʻa e tēpile ko ia ʻi he tafaʻaki ʻa e fefine mali. Te u fakahoko atu pē hingoa pea kātaki ʻo meʻa mai ki he tēpile ko ia. Seating our distinguished guests from both sides of the bride and the groom. Pātele ʻAlikilangi, Mrs. Ungatea Fotofili Langi, Reverend Sione ʻAle, pea mo hono hoa, ʻElenoa ʻAle, Reverend Semisi Tupou, pea mo hono hoa, Lohiana Tupou, Seneti Mohetau, Kasanita Fieʻeiki, pea mo Makasini Tauelangi. Kātaki meʻa mai ki he tēpile fakalāngilangi, ko e fakaafe ʻa e fefine mali. Mālō. Te u fakahoko atu kau fakaafe fakalāngilangi mei he tēpile ʻa e tangata mali. Toluafe Kaho, pea mo Paneta Taha. Sione Kātoa, pea mo Uini Kātoa. Fetuli Eke. Kitsoni, pea mo Lusia Kiteau, pea mo Vaisioa Nau. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole atu ke mou kātaki, tau talitali, pasipasi mai ʻetau kau fakaafe fakalāngilangi ʻa e ongo meʻa mali ki he efiafi. Thank you. ʻOku talitali kitautolu ʻi he efiafi ni ʻi he Aborigines Dancing, ko e tuku fonua ia ʻa e fonua tupuʻanga ʻo e ongo kiʻi tamaiki ko eni. Pea te u tukuange pē ia kia kinautolu ke fakahoko leva ia ʻi he taimi ni kimuʻa ke tau talitali ʻa e ongo meʻa mali pea mo ʻena kau fononga. Mālō. to their country of Australia. Thank you. Ko e kole heni ki he tā meʻa, taaʻi mai ki he foʻi fasi, hili ko ia te tau talitali leva ʻa e ongo meʻa mali pea mo ʻena kau fononga. I would like to ask the band to please play one more music before we welcome the bridal party to our midst. Thank you. Hello. Hello. Mālō, mālō kau fefine. Fiefia ʻa Koni. Ko e kiʻi fakataukei atu pē ʻe taha. This is from the management. Ko e bathroom, ʻe fakaʻaongaʻi, te ke hū pē he matapā ko ia ʻi mui, afe fakatoʻomataʻu. Kimoutolu ʻoku mamata paka, ko e matapā ko eni ʻoku tuʻa, ko e kiʻi veranda ia ki tuʻa, kapau ʻoku ke mamata paka, kātaki ʻo fakaʻaongaʻi ia. Thank you. Pea kiʻi tā mai pē ʻi he Pasifika, pea pehē ko ia, ʻoku pehē pē maʻu ʻenau maʻu ʻenau fononga, ʻenau taitai kinautolu, nai ʻi he Pasifika. Fiefia ʻenau Kimoutolu ia ʻoku mou meʻa mai, ke ʻatā pē ngaahi tēpile, ʻa ia ke fakamaʻu ʻo hake, ko e ngaahi tēpile ʻoku ʻatā. Mālō. Fai kuo maau ʻa e meʻa mai ʻa e kau fononga, ke tau talitali kinautolu. Ko e kole ke mou meʻa pē ʻi hono sea, talitali fiefia kinautolu. Ladies and gentlemen, the bridal party, they are ready to join us, so please welcome them. You can make as loud noise as you can. Thank you. ʻOku ou ʻuluaki fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo mātuʻa ʻa e fefine mali. Mei he Hūfanga Lupe mo e Toa ko Pouvalu. Introducing the parents of the bride. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Samisoni and Mrs. Mele Tauelangi. Ko e taimi ʻa e kiʻi pasi, pea ke laine ʻa e tau kau bridal party, kau mena ki he kiʻi tākanga kinautolu, ke nau laine. Tānaki ko e pasi taha, hili ko ia pea tau fakafeʻiloaki mena ʻa e meʻa mai ʻi he kau fononga. Mālō. Ladies and gentlemen, please welcome the parents of the bride, Mr. and Mrs. Samisoni and Mele Taulagi. Thank you, TJ. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo mātuʻa ʻa e tangata mali mei he toa ko ʻAhopanilō mo e Keleka Makamu. Introducing the parents of the groom. Ladies and gentlemen, please welcome Mrs. Akata and ʻApifoki Moala. Mālō. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo kiʻi tangata toʻo mali. Introducing the ring bearer, Samisoni Bailey pea mo ʻOla Sitani. Thank you. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e kau fefine toʻo matalaʻi ʻakau, ko honau ngaahi hoa eni kuo nau ʻosi ʻalu mai ki mautolu. Introducing the flower girls and their partners. Ladies and gentlemen, please welcome the beautiful flower girls, Grace Bailey, Kesaia Bailey, Jenny Tatafu and Ivan Pasikala, Jelena Tonga and Nesa Ema Papalangi, and Adelina Rose Pasikala and Fuatau Mahio. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu ʻa e laine ʻa e ongo meʻa mali. Introducing the bridesmaids and the groomsmen. Ladies and gentlemen, please welcome Sione Ahio and Fehi Taufuki. Second partner, Latu Motuʻapuaka and Lia Tohi. The third bridesmaids and groomsmen, Heina Isoi and Celestina Vailanu. Maid of honor and best man, Taniela Pasikala and Valeti Filioka. Ladies and gentlemen, please welcome the bridal party, groomsmen and their partners, the bridesmaids. ʻOku ou kole ke mou meʻa ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e ongo meʻa mali. Please be upstanding to welcome our newly wed couples, Mr. and Mrs. Bradley Pasikala. Ongo kia mali, ʻo kātaki hake ki ʻolunga, pea mo e kau fononga. ʻOku ou kole atu ke mou toe kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e ongo meʻa mali foʻou taha ʻi māmani he ʻaho ni. Mr. and Mrs. Patrick Pasikala, please be seated. Thank you. ʻOku ou kole heni ke tau hoko atu ki heʻetau lotu tāpuakiʻi. Ko e lotu ʻo e ʻaho ia ne ʻosi fai ia ʻi he misa ʻanehoʻatā. Ko e lotu ko eni, ko e tāpuakiʻi pē ʻo ʻetau meʻatokoni. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou fakafeʻiloaki atu ʻa Pātele ʻAlikilangi, ke ne angalelei, ke ne meʻa mai ʻo fakahoko ange lotu ʻo e tāpuakiʻi e meʻatokoni. Mālō ʻaupito. I would like to welcome Father ʻAlikilangi to say the grace before we continue on. Thank you. Kole atu ki he Tevita Vailanu, kātaki ʻo huaʻi mai ha himi, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Hili ko ia pea tau fai leva e lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua, ko ʻemau Tamai mo ʻemau Faʻē ʻa e ʻAfiona, mau fiefia maʻu pē, tangataʻelangi, ke maʻu ha faingamālie ke fai haʻamau lotu, mau lotu hū, ke mau komunio ai mo e ʻAfiona. Pea ʻi he taimi fakakoloa ko eni ʻoku hā tasilo mai ai ʻa e māʻoniʻoni, haohaoa ʻa e ʻAfiona, pea ʻi he taimi tatau pē ʻa kimautolu, ʻa hoʻo fānau, kuo pele tuʻukameʻamata ʻa ʻemau tafoki ʻi ho finangalo. Pea ko ia ʻoku ʻatā ʻemau kole fakamolemole, koeʻuhi ko e faʻahitaʻu ʻoku mau fonongaʻia, ʻa e taimi ʻo e lēniti, ʻa e taimi ʻo e fakamamahi, ʻoku mau feinga ke mau toe vāofi ange pē mo ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Mau fakamālō ʻe Tamai koeʻuhi ko e meʻaʻofa ʻo e moʻui, ke fakakoloa ʻa kimautolu, meʻaʻofa ʻo e tui, tui fakakalisitiane, tui fakalotu, ʻo mau ʻiloʻi, taʻefakaveiveioa, ʻoku ke ʻafio maʻu ai pē mo kimautolu. Pea ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e faʻu fāmili foʻou ʻa Patrick, pea pehē kia ʻAna. ʻA e fiefia ʻa e ongo fāmili, ʻa e kaungāʻapi, kaungāngāue, kaungāfononga, ʻoku mau fakatahataha ʻi he fale ko eni, ʻi he efiafi ko eni. Mau kole ʻa hoʻo tāpuaki ʻEiki, koeʻuhi ko Patrick pea mo ʻAna, pea mo e fāmili. Ko e ʻofa kuo teuteu ʻe he fāmili, mau kole ʻEiki ʻa hoʻo tāpuaki, ka mau toe ʻinasi mei ai, ʻe toe lelei ange pē ʻemau fai fatongia ki Hoʻo ʻAfio, kae taupotu pē ki homau kāinga, ʻoku mau hūfekina atu foki kinautolu ʻoku ʻikai ke maʻu ʻenau meʻakai feʻunga ki he efiafi ko eni. Mau kole kātoa ʻi he hūfanga ki ho ʻAlo, ko Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ko e fakamālō heni kia Pātele ʻAlikilangi, fakahoko e lotu tāpuaki he efiafi ko eni, mo e kātoanga ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai, fakaʻosiʻosinga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ia te u kole pē ki he tā meʻa, ke tā mai pē ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha, pea hili ko ia, te u kole leva ki he lea mei he faʻahi ʻo e tangata mali, ke ne talitali, pea mo fakahoko e lea fakafofonga ʻo e tangata mali. Mālō ʻaupito. While the entree is served, I would like to ask the band to play softer music while we're starting our dinner. And then after one song, then I would like to invite the speech from the father's side of the groom to welcome and represent the groom this afternoon. Thank you. Mālō. ʻOku ou kole heni ki he lea ʻuluaki ʻo e ʻaho ni, ko e lea eni fakafofonga mei he tafaʻaki ko ia ʻa e tangata mali. ʻE fakahoko atu ia ʻe 3000 Kaho. The first speech of the evening will be given by Mr. Toluafe Kaho, representing the groom's side of the family. Thank you. Please welcome Toluafe Kaho. Thank you. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua, ne tauhi lelei mai, kuo fai mai ke tau moʻui, ne fakatahatahaʻi mai tautolu ki he ongo faʻu ʻapi foʻou ʻa Peteliki pehē foki kia ʻAna. ʻO tau atu foki ki he pātele, pehē foki kau faifekau mou ʻi heni. Ko ʻeku lea ko e ʻuhinga ko ʻAkata. He ko ʻAkata ko ʻene kui naʻe fahu ʻe faʻē. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻuhinga ʻoku ou lea ai he ʻaho ni. Te tamai, tamai, manatuʻi ʻa faʻē, ʻoua te ke anga liʻaki. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou haʻu ai ko ē he ʻaho ni, ko ʻeku ʻofa ki heʻeku faʻē. Kāinga, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he māmani ko eni, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Mou nofo ki he ʻOtua pea mou lotu ai. ʻOku ou ʻilo ko ʻetau takitaha ʻoku ʻi ai ʻene fungavaka ʻoku lotu ai. Katolika, Māmonga, Uēsiliana, Siasi Tonga, ʻoku lahi, ka ʻoku tau lotu pē ki he tokotaha. Pea mou ō ʻo lotu, lotu ke moʻoni. ʻE hoko mai ʻene pule, mou ʻalu kātoa ki hēvani, ʻo tau toki feohi ai he feʻofoʻofani. ʻE Peteliki, pehē foki kia ʻAna. Ko e mali, ko e meʻa faingataʻa ʻa e nofo mali. He ko e ʻuhinga kapau te mou feʻofoʻofani, ʻe tō atu hoʻomou nofo he māmani ko eni. Kapau te mou lau e Tohi Tapu, pea mou lotu maʻu pē kia Sihova, ke ne foaki atu e faingamālie ke mou nofo he māmani ko eni, ʻe ʻikai ke taʻefoaki atu ʻe Sihova e meʻa ʻoku mou fiemaʻu. Ko e te tukituki atu te ne fakaava. Ka ke kumi te ne hanga ʻo ʻoatu. Ka ko hoʻo kole, ko e meʻa kātoa pē he māmani ko eni, ko e meʻa ʻa Sihova. Te ne foaki atu ke fai ʻaki hoʻo ngāue he māmani ko eni. Kae ʻoua, ko e meʻa te tau, ʻoua naʻa ke hanga pehē, ko e meʻa ʻaʻau, pea ngalo leva Sihova. ʻOua. Meʻa kotoa pē ʻoku foaki atu ʻe Sihova kia moua, mou fakamālō pē. Kapau te ne foaki atu homou fānau, ko e meʻa ko ia, ko e meʻa pē ia ʻa Sihova. Mou tauhi, pea tauhi ke moʻoni, he ko e meʻa te mou moʻui fuoloa ai. Ko fē lotu ko ē te mou ō ki ai, mou lotu, pea fakafetaʻi kia Sihova, ke ne tauhi hoʻomou moʻui. Ko e meʻa lahi ʻe kāinga, ʻoku tokolahi hoku fāmili he ʻū siasi kehekehe. Ka te u tala atu ʻa e foʻi meʻa ko eni. Ko hoku tupuʻanga ko e kamata mai mei he Vaikopuna. Hake ai ki he Pumaka ko Feleunga. Maʻu ai ʻa ʻEueiki. Pea u tūʻuta mai ki he Tuitui ʻa Tamali. Fakaʻosi mai ki he Funga Feleʻave. Ko ʻeku tamai ko Siaosi Kiu Tuʻivakanō. Ko ʻeku faʻē ko Fatafehi Holapahi. Ko e haʻu ia mei Niutōua. ʻOsi ʻa Nukuʻalofa hono kumi ʻeku tamai ha fefine ke mali mo ia. Toki aʻu atu ki Niutōua, toki maʻu ai e fefine moʻoni. ʻAna, ko Peteliki, ko ʻene faʻē mei Niutōua. ʻOku ofi ange foki ʻa Vainī ki Nukuʻalofa. Ka ʻoku ou tala atu, ʻoku talavou ange ʻa Niutōua ʻi Nukuʻalofa. He ko ʻeku haʻu ko eni, ko ʻeku haʻu sino mei Niutōua. Naʻe ʻi ai e lea ʻa e mali, naʻe lea pehē, ko e mali houa. Kuo ʻosi ʻa Nukuʻalofa ʻo ofi mai ki Houma, ka fēfē ʻa Niutōua, mamaʻo atu. Ka ʻikai ke ʻilo ʻe Siana ko au te fai e lea, ʻo pehē atu, Niutōua nofo Muifonua ka ke haʻu nofo Kolomuʻa. Ko e sino ko eni ko e Niutōua. Ko ʻeku faʻē ko e Niutōua. Ko e meʻa naʻe tō ai e nōpele, he faʻē ko ʻene talavou ko e haʻu mei Niutōua. ʻE ongo meʻa ʻAna mo Peteliki. ʻO nofo, nofo he lotu pea mo lotu ke moʻoni. ʻIkai ʻi ai ha meʻa ia te u toe talanoa atu kia moua, ka ko hoʻomo nofo ʻi he lotu. Meʻa kotoa pē he māmani ko eni, kole kia Sihova ke ne foaki atu hamou monū mo e tāpuaki. ʻE ʻi ai haʻatau māvae he ʻaho ni kāinga. Tau māvae pē mo ʻene lotu, mo ʻene ʻaloʻofa mai ke tau moʻui. ʻOfa ke mou maʻu ha monū mo e tāpuaki, ʻo mou nofo mo takitaha lotu. Tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou fakamālō heni kia Toluafe Kaho, fakahoko e lea fakafofonga ko eni ʻo e tangata mali, pea mo e poupou ki he ongo meʻa mali. Mālō ʻaupito. Te u kole ai pē faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai pē ki he lea fakafofonga mei he faʻahi ko ia ʻa e fefine mali. Ko ia ko e lea mei he tafaʻaki ʻo e faʻē, ʻo e faʻahi ʻo e fefine mali, fakahoko ia ʻe Mōsese Ngungutau. Our next speech of the night will be given by Mr. Mosese Ngungutau, representing the bride's family. Thank you. Please welcome Mr. Mosese Ngungutau. Kole pē ke u fakatulou atu ai, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai ai ha lea ʻo fakafofongaʻi e taʻahine mali ʻo Malia ʻAna, kae mei he tafaʻaki ʻo e tamai. Kei fakalea ko e motu mo pea fakaʻapaʻapa mo ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu kia Toluafe, pea mo houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki pātele, pātele langi pea mo e haʻa taki lotu. Tapu atu ki he kau matāpule, kau fakataha he houa ko eni, ʻoku ʻikai ke lave atu he kiʻi motuʻa ni. Fakatapu māvae ki he ongo mātuʻa ʻa Patrick, pea mo e meʻi tama, ʻulumotuʻa, ʻo tau kau fakataha ʻi he ʻaho mahuʻinga mo e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu kia Samisoni Tauelangi, kae pehē kia Mele, ko e ongo mātuʻa ʻo ʻAna. Fakatapu atu ki he sola pea mo e vūlangi kotoa pē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ke tau fakalāngilangiʻi mo tau fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga, ʻaho fakaʻotua, tau ʻosi mei Saione, tau hoko mai eni ki heni, ʻi he holo fakaʻofoʻofa ko eni, ʻe hoko atu ai ʻetau fiefia, mo hoko atu ai ʻetau fakalāngilangi, mo hoko atu ai ʻetau fakahikihiki tama ʻi he houa ko eni. Ko ia ē ko e motuʻa ko eni ʻoku ne fai e fakahohaʻa, ʻoku hingoa Papi ʻi he hūfanga he fakatapu ko Mōsese Mumutau, mei he hūfanga lupe. ʻOku ʻi ai ʻoku hingoa ʻoku kiʻi kakala ko e kulukulu ʻo Loamanu, Takimālie ʻo Hahake Lahi. Pea ko e faingamālie ko eni ke u fai ai ha lea, ko e anga e matuʻu mo Soni, ʻoku tupu ʻa Soni, pea mei he tangata ko Vakautaatu. Ko Vakautaatu, ko hono tuofefine ʻa Mele ʻIlaisipa, ʻoku ou tupu au ai. Neongo ko e fefine ʻoku ou tupu ai, ka ko e fefine ko ia, pea fanauʻi he fefine ko ia, hūfanga he fakatapu, ʻa e tangata ko Puaka. Pea hanga ai ʻe Puaka ʻo fanauʻi ʻa ʻAisea, tupu au ai. Ko e fefine pē taha kae tangata hokohoko mai ki mui ʻoku tupu ai. Ko Samisoni, ko ʻemau ʻulumotuʻa ia ʻa ʻemau nofo fakavaini ʻi he fonua ko eni. ʻI heʻemau meʻa fakafāmili kotoa pē, ko e ʻuhinga ko e tangata ʻoku tupu ai, ʻo hokohoko tangata mai ai pē, ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ko e anga ʻema fefuaʻaki ʻema ngaahi fatongia mo Samisoni, ʻa ia ko e tangata, ko ʻene fai pē ʻa e ngaahi fatongia ʻa Samisoni mei heʻene fānau fefine toko tolu, pea ko au ʻoku ou haʻu ʻo fakahoko e fatongia ko eni, he ko au pē ʻoku tangata hokohoko mai neongo ko e faʻē, pe ko e fefine ʻoku ou tupu mei ai. Pea ko ia ko e ʻuhinga ai ʻa e lea, te u fakahoko ai ʻa e lea ʻi he ʻaho ko eni. Fakapapau lahi ki he lea naʻe fakahoko ʻe he houʻeiki, ʻi he meʻa ʻa e houʻeiki, ʻuluaki ʻo fakahikihiki pea mo akonaki ʻa e ngaahi lea ʻoku tau fanongo ki ai. ʻOku ʻi ai pē kiʻi kaveinga lea, ko e fakamolemole pē ki haʻa faiva lea. Kae toʻo pē muʻa kiʻi kaveinga lea ko eni ke fai mei ai ha kiʻi lea ʻe ʻAna, kae pehē kia Patrick, ʻi he houa ko eni. Ko e kiʻi lea, ko e kiʻi foʻi lea Tonga ko ia, ʻoku tau angamaheni pē, ʻoku tau fanongo maʻu pē ki ai, ko hono ngāueʻaki, ko e fatufatu fala ʻi fale lalava. Ko e fatufatu fala ʻi fale lalava. Ko e ʻoku fai e manatu ki he, ko ʻAna foki ko ʻene faʻē, pea mei he toa ko Pouvalu, pea mo e fala ʻo ʻAta. ʻOku ʻi ai e holo ʻa e Uēsiliana ʻi Kolovai, mei he kolo ko ia ʻa e faʻē ʻa ʻAna. Ko e kolo pē ia taha naʻe hanga, naʻe fakahuafa ia ʻe he tama Tuʻi Pelehake, ko Fatufatu-fala ʻi fale lalava. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai e kiʻi lea pē ko eni, pe ko e kiʻi foʻi lea ko eni, ke fai pē mei ai ha kiʻi lea, ʻo tokoni pē naʻa tokoni ʻi he ongo mātuʻa mali ʻo e ʻaho ko eni. Ko e pehē tokua ko e lea ko eni, ko e kau fineʻeiki ko ia lālanga, mahalo ʻoku tau laveʻi kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē kau matuʻotuʻa ʻo tau fālele. Ko e taimi ko ē ʻoku nau hanga ai ʻo fatu e fala, kimuʻa ia ko e ngaahi fale Tonga ʻo e ʻaho ko ē, ngaahi fale fuopotopoto. ʻOku ou ʻilo ko e, ʻoku ʻi ai e ngaahi fale pehē ʻi Tonga ʻoku kei tuʻu pē, ngaahi fale ko ia ʻa e senitā takimamatā hanga ki falemahaki. Pea ko e ngaahi fale ko eni naʻe langa ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi kafa, pea mo e ngaahi kupesi kehekehe, ʻoku lalava ʻaki ʻe he mātuʻa pe ko e kau tufunga ʻo e ʻaho ko ia, ko e ngaahi fale ko eni. Ka ko e pehē tokua ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai ha lālanga ʻa e kau fineʻeiki, te nau hanga ʻo teuteuʻi ʻenau louʻakau, e ngaahi feʻunu mo e ngaahi ala ngaʻotoʻota pehē kotoa pē, ʻoku ala ke fai ʻaki ʻene lālanga. Pea toki haʻu ai ʻo tangutu ʻi hono loto fale, ʻi he ngaahi fale Tonga ko eni. ʻO fai ai ʻene fatu ʻene fala, ʻi he ngaahi kupesi ko ia ʻoku lalava ʻaki ʻa e ngaahi fale ko eni. ʻA ia ʻoku hangē e ngaahi kupesi ko eni, ko ha ngaahi kupesi ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ʻi ai e kau fineʻeiki, nau hanga leva ʻo ʻo kaihaʻasi ai, pe ʻoku nau hanga ʻo faʻifaʻitaki ki he ngaahi kupesi ko eni, ʻa e au, pe ko e fatu ko ia ʻa e fala ʻoku ʻamanaki ke ne hanga ʻo lālanga. Pea pehē ko e taimi ko ē ʻoku ne hanga ai ʻo kamata ai ʻene lālanga, te ne fatu ʻene fala, mo sio pē ki ʻolunga, ki he ngaahi foʻi lalava ko ē ʻo e ngaahi fale, ʻo e ngaahi fale Tonga ʻo e ʻaho ko ia. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ne hanga ai ʻo kamata ʻene lālanga, ʻoku ne sio ki lalo, mo sio pē ki ʻolunga. ʻOku ne sio ki lalo, mo sio pē ki ʻolunga. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ngāue ai hono nima, ke ne kamata ʻene lālanga, ʻoku taki maʻu pē hono fofonga ki ʻolunga. Ki he ngaahi lalava ko ia, ʻo e ngaahi fale lalava ko ia. ʻE ʻAna pea mo Patrick. Ko e fai ʻe faifekau, pe ko e tangataʻeiki pātele, ʻa e faleʻi fakalaumālie fakaʻofoʻofa mei Saione, ʻo tau maliu mei ai ʻaneuhu. Ko e nofo mali hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai houʻeiki ʻi heʻene ʻuluaki meʻa. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi loto ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hoʻomo kiʻi fāmili, ʻoku ou tui ʻe ʻikai ko ha fāmili ia ʻoku fiefia. Ko ʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni, ʻoku mohu fili pea mo mohu faingataʻa. Kae tautautefito ki he toʻu tangata ʻo e ʻaho ni, ʻo hangē ko e toʻu tangata ʻoku moʻui ai. Kapau ʻe fokotuʻu maʻu pē hoʻomo kiʻi fāmili ʻe ʻAna, neongo ko Patrick ko e tangi ʻa hoʻomo kiʻi fāmili, ka ʻoku makatuʻunga maʻu pē ʻa e lelei e fāmili pea mei he fefine ʻo e ʻapi. Te ke lava maʻu pē ʻAna ke ke hanga ʻo fatu ho kiʻi fāmili, pea kamata ke ke hanga ʻo faʻufaʻu ho kiʻi fāmili, mo ke sio pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Halo hoʻo feʻunu, ʻo Mele mo Soni ʻosi fai e ngaahi ngāue lelei ia mei ʻapi. ʻAve koe ki he ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻOhi hake koe ʻi he fāmili lelei pea mo fakaʻofoʻofa. Talatalaifale ʻa e tamai, talatalaifale ʻa e faʻē. Kuo ʻosi. Ko e taimi ni ko hoʻo nofo ko e hā e kiʻi ʻao, ke ke hanga toʻo ki laʻi ʻakau, ke ke hanga kamata hoʻo hanga haʻalo hoʻo feʻunu. Pea ko e teuteu ke ke lalanga ko ia ho kiʻi fāmili, ke ke nofo taha pē ʻi he taimi kotoa pē, ʻo sio pē mo fakamaʻunga pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fāmili ia ke toe faʻo ʻaki ha koloa ʻo e māmani, ha paʻanga, pe ko ha siliva, pe ko ha koula, pe ko e ngaahi koloa fakaemāmani ʻa e māmani ʻe toe māʻolunga ange ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te tau toe nofo masiva ange, kae mahuʻinga maʻu pē ke tau nofo maʻu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngāue ʻi māmani, sio ki ʻolunga hangē ko e fatufatu fala ʻa e faʻē ko ē. ʻI ai ha meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai hoʻomo kiʻi fāmili, ʻoua ʻe tali ke kē, ʻoua ʻe tali ke fakafepaki kia Patrick, ke foki mei he ngāue. Ko e taimi ʻoku fai ai e fakafepaki, ko e taimi ʻoku fai ai e fetōkehekeheʻaki ʻo e fāmili. Ko e kiʻi motuʻa pē ʻa mautolu, mau kolo, tokoua pē ʻo Soni. Ko e tangataʻeiki ko eni ʻoku manako maʻu pē ke lotu ʻi he taimi kotoa pē. Ko e kui pē ʻa ʻAna. ʻAna, ʻoku ʻikai ke kovi e lotu ʻi he taimi. Ko e taimi ko ē ʻoku lava ke foki mai ʻa Patrick mei he ngāue, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fai ai e fetōkehekeheʻaki, taimi ia e lotu. ʻOku ʻi ai e kiʻi himi ʻa e fungavaka ʻoku ou kau ki ai, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku pehē: Ka ʻi ai ʻa e ʻofa ʻi ʻapi, ʻe fāmili fiefia. Pea ʻoku masani ʻa e meʻa kotoa pē, ka ʻi ai ʻa e ʻofa ʻi ʻapi. ʻAna, ko e talaʻofa ia ʻa e ʻEiki ki he māmani, ko e kī ia pe ko e foʻi lea ia ʻoku mahuʻinga taha ʻi he māmani ko eni ko e ʻofa. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai e ʻofa ʻi ʻapi, ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ʻe fiefia. Mahuʻinga maʻu pē ke ke hanga ʻo fakaʻaliʻali ʻia Patrick ʻa e faleʻi pea mo e talatalaifale naʻe fai ʻe Soni mo Mele kia koe talu hono fanauʻi koe mei māmani. Patrick, ʻoku ou fakamālō lahi atu ai kia koe. Fakamālō ʻi ha ongo mātuʻa lelei naʻa ke tupu ai ki he māmani ko eni. Ke ke hanga ʻo tali ai hoʻo ʻofefine. ʻOku ou kole fakamolemole kia moua ʻeku tōmui mai ʻeku folau mei Tonga, ʻo ʻikai ke u heni ai ʻi he Fale Alea ko ia ʻi he pō Tuʻapulelulu. Talu foki e kaumeʻa ʻa e ongo tamaiki ni pea ko au pē ʻoku ou hanga ʻo fakahoko e tali e kaati mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ngata pē he Fale Alea naʻe ʻikai ke u heni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia au. ʻOku ou ʻilo pē ko e favour uncle au ʻaʻana ʻa ʻemau nofo heni, ko e silea pē ki heʻene mātuʻa. Ko au pē te u fai meʻa kātoa ʻi he ʻaho ʻe mali ai. Ka ʻoku ou misi pē ʻi he kaati, ʻikai ke u heni ʻi he Fale Alea mali ʻi he pō ko eni. Ko e fononga faingataʻa ʻa e talavou pea mo e finemui ko eni ʻi heʻena fononga mai. Mahalo pē kuo siʻi e taʻu ʻe tolu, pe kuo ʻova e taʻu ʻe tolu. Ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, ko e kau ʻa e ʻEiki ʻi heʻena kaumeʻa, ʻo aʻu ai ki he ʻaho ko eni ʻoku hanga ʻe he tangataʻeiki pātele ʻo fakakakato e kovinānite ko ia fakaʻotua ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Naʻe mohu faingataʻa, naʻe ʻikai ke pehē ke faingofua. Naʻe mohu faingataʻa. Naʻa na feʻao mai he taimi lahi pea naʻe taimi naʻa ku lea ai, ʻoku tau lotu pē ʻi he ʻaho pehē. Ko ia ʻoku fai ai e fakamālō, fakamālō ki he ongo fāmili. ʻI he tauʻaki lotu, kae pehē ki he fāmili ko ia ʻo Patrick, kae pehē ki he fāmili ʻo Samisoni pea mo Mele, ʻi he tauʻaki lotu, ʻe aʻu ki he ʻaho pehē. Fakamālō lahi ai. Patrick, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga ia lea ia ni ʻoku fakafanongo ai. ʻO pehē, Patrick, ko e foʻi pē he tauhi ʻaʻana, pea ke fakafoki mai ki ʻapi. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e matau fānau ma mo Soni. Kapau ke foʻi pē hono tauhi ʻaʻana, tauhi pē. Kapau ke foʻi pē, kapau ko hono faingataʻaʻia, ʻoku ʻikai ke totonu mo taau, ʻe anga hoʻo tauhi mali, ʻoua te ke fakafoki mai, tauhi pē. ʻO hoko ia ko e ʻulu e fāmili, ke ke hanga ʻo tauhi, pea ke hanga ʻo akonaki, pea ke hanga ʻo fakahinohino ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Talamonū atu ki homo fāmili foʻou, ʻofa ke mo maʻu ha fāmili fiefia, ʻo hangē ko e ngaahi, ko e meʻa ʻa e houʻeiki ʻoku tau fanongo ki ai, hangē ko e kiʻi lea fakatuʻa ʻoku fai, ko hotau ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻAna, ko ia te ne hanga ʻo tataki homo kiʻi fāmili. ʻE kāinga, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakatapu pē ki he tangataʻeiki pātele, ʻi he ngaahi ngāue lelei kuo lava pea mei Saione. Pea ko e ngataʻanga pē ia e kiʻi lea ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu. Mālō. ʻOku ou fakamālō heni kia Mōsese Ngutau, fakahoko lea, fakafofonga ʻa e fefine mali ki he fefine. ʻOku ou kole ke tau ngaahi lea, tau hokohoko atu pē lolotonga ko ia ʻa e ʻilo ʻa houʻeiki, ʻetau maʻu ʻetau meʻatokoni, tau hokohoko atu pē ʻetau ngaahi lea. Ko e lea ko eni te tau hoko atu ki ai, te u ʻoange leva ia ki he kau fononga ko ia ʻa e ongo meʻa mali, fai hanau kiʻi talatalanoa, fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni, ko ʻAna, ke fai ha kiʻi talatalanoa ki ai ʻa Celestina Vailanu. Celestina Vailanu, ko e taha pē ia ʻo e kau fononga ko ia ʻa e fefine pea mo e tangata mali ʻo e ʻaho ni. Mālō. Hello, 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 hello. Hi, I'm Aleki. Hi, I'm Celestina. We're both Ana's maid of honor for today. Ana and I have grown up together since we were in kindergarten. Kindergarten. We went to the same primary school and we went to the same high school together, got into our first fight together. And that's when Mele and Sonny knew they had to separate us. Now today, she is signing her life away. Thank God, 'cause now she's your problem, Pat. But really, you're the problem. We went to America together, and you know what they say when you go to Vegas, whatever happens in Vegas stays in Vegas. And then we came back, and Ana met Pat, and that's where it all went downhill. Jokes, Pat. After Ana and Pat had been dating, all Ana could talk about was Pat. Pat this, Pat that, like, we get it. No, but honestly, I've never seen Ana any happier than when she met Pat. We all welcomed Pat with open arms 'cause we saw the love he had for our Ana. We're so happy for Ana and Pat today, and we wish them all a lifetime of love and happiness, and we just want them to have the best day and the best life ever. Cheers. So let's all put our glasses up. This is to Ana and Pat. Mālō, ʻofa atu everyone. Fakamālō atu kia Celestina, pea mo Maleki, fakahoko e kiʻi lea, fakafofonga e fononga ko ia ʻa e fefine ʻa ʻAna, pea na kiʻi talatalanoa fekauʻaki mo e taimi naʻa nau feohi ai. Te tau hoko atu leva ki he best man, ke ne fakahoko e lea fakafofonga ʻa e kau fononga ʻa e tangata mali. I would like to introduce Hader Isoi. He's going to say a couple of words about the groom. Thank you. I didn't write anything out, but I'm just gonna keep it short and sweet. Yeah, it's coming from my heart. Ready? The six Isois to our family. You know, man, I love it, Toko. Just happy that, you know, you met Ana. Ana, I'm forever thankful. You know, I can never repay you for looking after my brother and marrying him, making him your partner. I thank you forever from the bottom of my heart, and all of us boys. Yeah, you already know the girl, Toko. Man, I love her to death, eh? If you ever need anything, me, your brother, all of us, we're here for both of you forever and ever, eh? So I'd just like to propose a toast to Patty and Ana. Everyone raise your glasses. Forever and ever. Cheers, brother. Young Paddy's older brother, Miller. He's getting married before me, little shit. Congrats, bro. It's all from God, all God's plan. And thank you to Ana and her family for taking me, Paddy. Forever grateful for everything you did for me. It's all just blessings from God on top of blessings. Especially what my family's been through. But we just gotta stay strong, eh? That's all I can say. Love you, buddy. ʻOku ou fakamālō heni ki he ongo tangata ko eni, Taniela pea mo Hayden, fakahoko e lea fakafofonga ʻa e kau fononga ʻa e tangatamalī, mo e talatalanoa mo e kiʻi poupou kia Patrick. ʻOku ou kole heni ke ta meʻa taʻi mai ha tau kiʻi foʻi fasi taha, tau kiʻi fakamālōlō ki ai, ke maʻu ha exercise, ko e taimi ni. Hili ko ia pea te tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e keke. Mālō ʻaupito. lau eni ko e keke mali ʻa ʻAna pea mo Patrick Pasikala. ʻOku ou kole heni ki he ongo meʻa mali, ʻAna and Patrick. The next part of this special day is the cutting of the cake. This is your wedding cake. So please stand in front. Patrick and Anna. Okay, Patrick and Anna, before you cut the cake, make a wish. This is from deep down in both your hearts. Ko e hā e meʻa ʻoku mo fakaʻamu lahi taha ki ai homo loto, pea u fakatauange ke fakakoloa ʻaki ia kimoua ʻe he ʻEiki. So make your wish, both of you, we hope that your wish will come true. Patrick and Anna, share a piece of your cake. Sharing is very important in your married life. Your first meal is husband and wife. All this for your future. Your first dance is husband and wife. So you're going to do your waltz now. Ko e ʻuluaki waltz eni ʻa e ongo meʻa mali. Their first dance as husband and wife. kole heni ki he ongo meʻa mali, mou meʻa mai pē ki heni. ʻE fakahoko e ngaahi ʻata suvenia ʻo e mali ko eni ʻa e tamaioʻeiki pea mo e kaunanga ko eni he efiafi ni. Pea ko ia ʻoku ou kole ai, ko e tēpile fakaafe fakalāngilangi ʻa e fefine mali, mou meʻa mai kimoutolu ki heni, ke ʻai homou tā, ko e ʻata suvenia eni ʻe nofo pea mo e ongo meʻa mali, mamata ki ai haʻana fānau, pea mo e fānau haʻana fānau. Ko ia ʻoku ou kole ki he tēpile fakalāngilangi ʻo e fefine mali, mou kātaki muʻa meʻa mai ki heni, ʻai hamou tā suvenia, pea mo e ongo meʻa mali. Thank you. Fakamālō atu, ko e kole. Ko e kole ki he tēpile ko eni, kau fakaafe ʻa e tangata mali, mou kātaki ʻo meʻa mai, ʻai hamou ʻata suvenia, pea mo e ongo meʻa mali. Muli ko eni, teuteu mai ʻa e ongo mātuʻa, ongo mātuʻa ʻa e ongo meʻa mali. Kole atu ki he ongo mātuʻa. Ongo mātuʻa ʻa e ongo meʻa mali, mou kātaki mai. Mālō. ʻOku ou kole atu heni, ongo mātuʻa, pea mo e fanga tokoua ʻo e fefine mali. Mou ʻata suvenia fakafāmili. All the bride's sibling, ongo mātuʻa, Mele pea mo Samisoni. Ko e ʻata eni ʻo kimoutolu, fāmili. Hili ko ia, teuteu mai ʻa Kaka pea mo e fānau. All siblings of Patrick. Teuteu mai, all uncles and aunties of Ana. Teuteu mai fāmili ko ia ʻa Ana, hili e tā ko eni, e fāmili ʻa Pata. Uncles and aunties of Ana. Uncles and aunties. Uncles and aunties, cousins. Ko e meʻa ko e taua. Uncles and aunties and cousins of Ana. Teuteu mai. Teuteu mai, uncles and aunties of Patrick. Uncles and aunties and cousins. Hili pē ko eni, hoko mai ai pē fāmili kotoa pē. mai ʻa e fāmili ʻo e tamai ʻa Patrick. Ngaahi tamai ʻo ʻAna, hoko atu ai pē he taimi ni. Hili ko ia, ka hoko mai e ʻuhikitanga ko ia ʻo Patrick. Pea mo e fāmili ʻene tangataʻeiki. Mālō. Uncles and aunties of Patrick. souvenir ʻo e efiafi ni, nofo ia pea mo e ongo meʻa mali ʻi he ngaahi taʻu lahi, mamata ki ai haʻana fanga makapuna. Ko ia te ko e ouau leva ʻi keke te tau hoko atu ki ai, pea te u ʻoange leva ia kia Tokotaha ko eni, ʻAna, ke ne fakahoko atu ʻa e ouau ko ia ʻo e keke. Mālō ʻaupito. He kuo kole kia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ʻo fakalaulauloto ʻi hono palasi. ʻEiki, te u hika pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahikihiki mei taimi ki ʻitāniti. Ko hoku hingoa ko ʻAna ʻEmalina Vaiovuna Vailanu Toʻofoha. Ko ʻeku lele mai mei he Falaoata, Toa ko Pouvalu, Fakamalu Lātūfuipeka, Hala Tominika, pea mo e matātahi ko Samalitane Lelei. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOku foki ʻeku fakatapu ki he ongo meʻa mali ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻetau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Petulini Pasikala, kae ʻumaʻā ʻAna Pasikala. Tapu foki ki he pātele naʻa ne fakahoko ʻa e mali māʻoniʻoni ʻo e ʻaho ko eni. Pātele ʻAlikilangi. Pea foki ʻeku fakatapu kia Sione ʻAle, ko e faifekau ia ʻa ʻAna Malia Tauelangi Teʻekemali. Aʻu atu e fakatapu ki he faifekau Semisi Tupou, ka ko e faifekau ia ʻa ʻAna Tauelangi, kuo ne hiki atu ʻo ngāue ʻi Brisbane. Tapu ki he houʻeiki, Unga Tealangi, pehē kia Sione Veikune, pea mo Tuʻivakanō, pea mo houʻeiki. Tapu foki kia Lotunofo, Heke, Kula, mo Haʻa Matāpule. Tapu foki ki he ongo fāmili ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Fāmili Pasikala, kae ʻumaʻā fāmili Tauelangi. ʻOatu foki ʻeku fakatapu mavahe ki he fahu ʻo ʻAna Malia Tauelangi, Makiloti Pekipaki. Neongo ʻoku ʻikai ke ne meʻa ʻi heni, ʻoku ne ʻi Tonga pē. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi tama fefine ʻoku ʻi heni mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ko Seneti. Pea ʻoatu e fakatapu kia Sola Mohakulangi, ʻoku tau ʻi he haʻofanga ni. Kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo siʻi ngaahi faʻē ʻi he efiafi ni. ʻIsa, ko e ʻaho ʻo e vale ʻia tama, ko e ʻaho ʻo e fiefia, ko e ʻaho ʻo e mavava. Kātaki fakamolemole pē, kau fakahoko atu hoku fatongia ʻi he houa ni. Ko e keke ʻuluaki, ko e keke ia ʻa e ongo meʻa mali, Petulini Pasikala, kae ʻumaʻā ʻAna Malia Pasikala. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e Tohi Tapu pea mo e himi ke fakamahino kia Petulini pea mo ʻAna, Ko e Tohi Tapu, ko e kāpasa ia ki heʻena folau ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku fiemaʻu ke na moʻui ʻi he folofola kuo tohi ʻi he Tohi Tapu. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa Pātele Langi, ʻAliki Langi. ʻA ia naʻa ne fakahoko ʻa e mali māʻoniʻoni ʻa Petiliki mo ʻAna Pasikala ʻi he ʻaho ko eni. Pea mo Sila Paʻanga ʻe 1000. Ko e keke hono tolu. Kātaki ʻo taaʻi mai ha fasi. Ko e keke hono tolu, ko e keke ia ʻa e mehikitanga ʻo ʻAna Malia Tauelangi, ʻoku foaki ia maʻa Makilopi Pekipaki, ko e Kietonga 44, ʻaofiʻaki ʻa e 48, pea mo e 30, Paolo. Ko e keke hono fā, ko e keke ia ʻa e faifekau ʻa ʻAna Malia Pasikala, Faifekau Sione ʻAle, kātaki ʻo taaʻi mai ha fasi. Mou manatu pē, naʻe ʻosi fakahoko e konga lahi ʻo e fatongia he pō fakalelea. Ko ia, ko e keke Fakaʻosi, keke hono nima, ko e keke ia ʻa koe mo au. Ko e ouau ʻo e vala ʻo ʻAna Malia Tauelangi. Ko e vala ʻuluaki ʻo ʻAna Malia Tauelangi, ko hono vala mali. Ko e fā Tuvalu, kiekie ʻaki ʻa e fihu lauteau. Pea mo hono kato teu, mo hono kaloni kehekehe. Taʻemahe fasi. Ko e vala Sāpate ʻo ʻAna Malia Tauelangi, ko e fā Tuvalu, kiekie ʻaki ʻa e fihu lauteau. Mo hono kato teu, mo meʻa, mo kaloni kehekehe. Taʻemahe fasi kātaki. Ko e vala kai ʻo ʻAna Malia Tauelangi, ko e fā Tuvalu, kiekie ʻaki ʻa e fihu lauteau. Mo hono kato teu, pea mo hono kaloni kehekehe. Ko e 48. ʻAofiʻanga ʻa e fala ʻe 20. Nima kuo kumi ʻe taha, tolu kuo kumi ʻe ua, ua kuo kumi ʻe fitu Paongo, ua kuo kumi ʻe 10 Falafihu. Taimi fasi, pea. Taimi fasi kātaki. DJ, kakato ʻai ha foʻi fasi ʻo Hihifo. ʻAi mai ha fasi ʻo Hihifo. Tā meʻa ʻai mai ha fasi ʻo Hihifo. He ʻoku ke ʻilo pē taimi ko ē efiafi ai, kae puna e fakapeka. Mālō, ko hono ngata ē hoku fatongia he pō ni. Kae moʻoni ʻa e lau ʻa e punake. Talu ai ʻeku nofo, ʻo fai pē ʻeku ofo. Pe naʻe tupu mai he hā ʻa e ʻofa ni loloto, ka ka puli pē ia ʻo ʻikai te te aʻusia. Kae fakafetaʻi ko ʻete lave ai kita. ʻOku pehē ʻa e fakafetaʻi. Ko ʻetau lave monū he tāpuaki ʻa e ʻOtua he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he pekia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, ke ne fakaaʻu ʻeku taʻeaʻu, pea fakakakato ʻeku taʻekakato. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e koloa kotoa ko eni, ʻoku foaki pē ia maʻa e faʻē Fāʻele, taʻahine ko ʻAkata. Ko e fakamālō. Okay. Lolotonga e fakamāʻopoʻopo ko eni ʻa e ʻofa kuo fai mei he fanga faʻē mei he Toa ko Pouvalu. Fakamālō atu, mālō e vale ʻa tama. Pea ko e ʻaho eni, ʻoku siʻi nofo pē ʻa e faʻē ko eni, mo fakaʻānaua ia ʻi ha ʻaho pehē ni, ke kātoanga fiefia he talangofua ʻa e fānau. Pea ko ia ʻoku fakamālō atu, fakamālō atu ki he kau fefine mei he Toa ko Pouvalu. Mālō e vale ia tama he efiafi ni. Lolotonga ko eni hono fakamāʻopoʻopo, ʻoku ʻi ai ʻa e video te tau kiʻi mamata ki ai, ko e fononga ia ʻa ʻAna pea mo Patrick. Ko ia, I would like to invite you, look at the video now. All right. Ain't this what you came for? Don't you wish you came more? Girl, what you playing for? Come on, come on, let me kiss that. Ooh, I know you missed that. What's wrong? Let me fix that. Twist that, baby. Tonight's the night I let you know. Baby, tonight's the night we lose control. Baby, tonight you need that. Tonight, believe that. Tonight I'll be the best you ever had. I don't wanna brag, but I'll be the best you ever had. I don't wanna brag, but I'll be the best you ever had. I hit you with the best stroke, freestyle in the breaststroke, till you're blowing cigarette smoke, and now the bed's broke. So what we gonna do now? Work it out, then we cool down, cool down. Baby, tonight's the night I let you Pea ko e life story of today, ne tau toki mamata ki ai, pea ʻe nofo ʻa e ongo meʻa mali, pea mo e ʻaho ko eni ʻi heʻena moʻui. Taimi pē naʻa fie sio heʻena manatu ki he ʻaho ko eni, ko ia Patrick and Anna, on your anniversary, play this video at home, so it reminds you of this big day that you say, "I do," to each other. Te tau hoko atu he taimi ni ki he ouau ʻo e tangata mali, māfana e faʻē, pea mo e kau fakafaʻē ke hoko atu, pea hili ko ia, pea tau hoko atu leva ʻetau ngaahi entertainment ʻo e ʻaho, ʻetau ngaahi tauʻolunga. Ko ia te u tuku ange e faingamālie ko eni ki he tā meʻa tā ʻi mahaki foʻi fasi, teuteu mai ʻa e faʻahi ko ia ʻo e tangata mali. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻetau kei tangutu ʻo fai ʻa e fatongia he efiafi ko eni. Fakahoko ʻa e fiefia mo e loto māfana ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, lahi e faʻē ʻa ʻAkata, kae siʻisiʻi e finemotuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Falakika Vaisioa, kātoa ʻo e ʻEsi mo Sima Fuaʻuta, Lau, mei Mafanga. Ko ia ai, kimuʻa pea mau fakahoko homau fatongia. ʻIsa, kuo toʻoa homau loto ke sio ki he ʻofa mo e vale ʻi he tama ʻa e faʻē, ka ko e faʻē fita ʻa ʻAna Malia. Pea neongo pe ko e hā ha meʻa te mau maʻu, siʻi pe lahi. Ka ko ʻemau fakafōtunga, ko e ʻofa lahi atu. ʻAna, ko e ʻofa kiate koe. Te mau kamata ʻaki e vala mali. Ko e vala mali, ko e Tie Haʻamoa. Pea mo hono fatufā. Pea mo hono fatu-valu. Ko hono vala Sāpate, ko e Toka 20, pea mo hono fatufā. ʻOmai e koloa ko ia. Ko hono vala kai, ko e Toka 20, pea mo hono fitu fatufā. ʻOku ʻi ai pea mo hono kiʻi mohenga mole pē. Hono kiʻi motuʻi takapau, pea mo hono kiʻi pulupulu. Ko e fatu-valu, Falafihu ʻe 40, Falafihu fute ʻe 20, ʻe fā. ʻO nima ʻaki e Falafihu 40. Maʻu. Mālō, mālō. Kole atu kia Mele Tauelangi ke ke kātaki maʻu ki heni. Mele. ʻOatu e ʻofa lahi kiate koe. ʻIkai ke feʻunga pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fakatatau atu. ʻE kiʻi veve pē ko eni, ʻoatu. Luva atu mo homau sino mo homau loto. Ke ke faʻiteliha ki ai, pea fai ʻaki haʻo fakakaukau. Ko ia pē, mālō. Mālō. Mālō, kātaki pē muʻa kae ʻave atu e meʻa ko eni mei he pangai, kae ʻatā ke tau hoko atu. Tama Fasi, fakamolemole. Mālō, mālō. Ka tau hoko atu. ʻOku ʻi ai e kiʻi koloa heni ʻuluaki ki he fahu ʻo Petuliki Pasikala. ʻOku ʻi heni hono mehikitanga, Kaloni Pasikala. Kātaki pē ʻoku ʻikai ke u lave ʻi he hingoa fakapālangi. Ka ko e hingoa ʻo e mehikitanga ʻo Petuliki ko Kaloni Pasikala. ʻOku hiki ʻaki ʻa e fatufā pea mo hono fala ʻaofi. Mālō. Mālō kātaki kae fakafetaʻi atu e koloa ko ia ki he kaunanga ko eni ko e Fahu ʻo Petuliki. Ko e koloa hono hoko ʻoku hiki ia mai houʻeiki. Pea ko eni ko 2001. Ko e koloa hono hoko, ko e koloa ia ʻa e tauhi ʻo e komunio ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Petuliki. ʻA ia ko Soni Kiteau, ko hono fala ʻaofi. Mālō, ko e koloa eni hono hoko, ko e koloa ia ʻa e setuata ʻo Pulelaʻā, ko Sione Kātoa. Ko hono fala ʻaofi. Mālō, ko e koloa hono hoko. Mālō siʻi fakatotofua, ʻoku ʻi heni e faʻē ʻa ʻUti, ʻa ia ko e siʻi tamai tauhi ʻa Petuliki. ʻOku ʻi heni ʻa hono fala 730, pea mo hono fatua malele. Sorry atu. Huti, ko e Ko hono ngatu, pea mo hono kietonga. Foaki ia maʻa Feke. Mālō, mālō. Ko e ʻatonga ē ʻa hono fakaʻohovaleʻi kita ki te fai fatongia. Ko ia ha kiʻi fehālaaki, ko e kiʻi fehālaaki siʻisiʻi pē. Ko e koloa ko eni hoko, ko e koloa ʻa Lute. Ko e fihu fatu fā. Taʻefasi. Kita peto, kita peto, kita peto, kita. Ko e fefine MC ko eni ʻoku ʻatamai vaivai. Ko e ʻatonga ē hono fakaʻohovaleʻi, kuo pau pē ke kiʻi fehālaaki. Ko e koloa ko eni. Tā ko ena, ʻe Lute. Vakai naʻa maʻu ko. Ko e tuofefine eni ʻo ʻAminihuti, ko e tamai tauhi ia ʻa Petuliki. Mālō e tauhi. Ka neongo ia ʻoku foaki atu ia maʻa Lute. Ko e fala fihu, ko e fatu ʻa Malele, pea mo e fala 30, mo e fuʻu lau nima. Lute, laka mai heni, kau heni ke ta lululu mo koe. Mālō, mālō. Mālō e hiva ʻa e siʻi kau hiva ʻi falelotu. Pea hangē ko e lau ʻa Pātele, ʻoku liunga ua, liunga tolu ʻetau lotu ʻetau hiva. Ko ia ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakamālō mei he fāmili ʻo ʻAkata. Ko e fatu fā, pea mo hono fala pāongo uongo kumi. Mālō, fē kau hiva ko ia? Tā mai fasi. ʻemisi ʻo e ʻaho. Talu ʻene fetakai mai mei he pō Fakalelea, ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni. He ʻikai ke toe fakalao hingoa he ko hono kuo mou sio mai pē ki ai. Naʻa ʻikai ke toe fakalao. ʻOfa atu kiate kimoutolu. ʻA ia, ko e Fatuamalele, Moengatu, mo e Falapaongo Uanoa, pea mo e Fuataga. ʻOatu maʻa e taʻahine ko Pelepetua Mafita Tuila. Mālō. Mālō, ko e lava atu ē ʻa e fai fatongia ʻa e siʻi fānau mo e fāmili kotoa ʻo ʻAkata. Fakamolemole ʻAla, naʻa ko e ʻaho mau tōnounou. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke mau fakakakato mo lava mai ʻaho ni, ka ko ʻata e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Mo e tāpuaki mo e ʻofa, he ongo meʻa mālie. ʻOku mou mata fiefia ʻaupito he efiafi ni. Kae kehe, ko ʻata e ʻofa lahi, mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku ou fakamālō atu ki he fanga faʻē ʻa Patrick, mālō ʻaupito ʻa e fakalāngilangi pea mo e mali ʻa e tama he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke tau hoko atu, nounou ʻetau taimi, ko e taimi ʻoku tuku mai he fale ko e 11. Ko ia te tau hoko atu leva he taimi ni ki he entertainment ʻo e efiafi, pea te tau kamata ʻaki pē ʻa e tauʻolunga ʻa e fefine mali. Ko ia ʻoku ou kole atu ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane tauʻolunga ki he efiafi ni, pea kātaki ʻo fakahoko mai. Koeʻuhi ke u fakahokohoko atu ʻetau ngaahi tauʻolunga, teuteu kotoa pē ʻi he taimi ni, nounou ʻaupito ʻetau taimi, teuteu kotoa ngaahi tauʻolunga he taimi ni. Ko ia ʻoku ou kole atu, ka hili pē eni, pea teuteu mai e tauʻolunga ʻa e fefine mali. Naʻa ku ʻosi fakahoko ki ai, teuteu, koeʻuhi ko ʻene ʻosi pē ʻa e ngaahi fatongia fakaefaʻē, pea te tau hoko atu leva ki ai. Kole ke tā meʻa taʻi maha foʻi fasi, teuteu mai, pea ko ia ko ʻene tauʻolunga, pea te fakahoko mai kiate au he taimi ni, mālō ʻaupito. ʻa Pita, ʻo tama ʻa e tangitangī ʻi he tauʻolunga ʻa e fefine mali, ke fakahoko atu ko e ngaahi tauʻolunga eni kuo ʻosi fakahoko mai, ke mou fakahokohoko mai pē, fekauʻaki pea mo hoʻomou fakahoko mai. Hili e tauʻolunga ʻa e fefine mali, hoko atu ai pē pea mo e tauʻolunga ʻa e fahu ko ia ʻa ʻAna, pea mo ʻene fanga tamai. Hili ko ia hoko atu ki he tauʻolunga ʻa e fahu ʻa Patrick, hoko mai ai pea mo e tauʻolunga ʻa e fanga faʻē ʻa ʻAna, hoko mai e tauʻolunga fanga faʻē ʻa Patrick, hoko mai e tauʻolunga ʻa Toluafe pea mo e fāmili tamai ʻa ʻAkata, pea hoko mai ai e tauʻolunga ʻa e Kōmunio Blacktown Mount Druitt, ʻa ia ko e kōmunio ia ʻoku kau ai ʻa ʻAkata pea mo Patrick. Ko e ngaahi tauʻolunga ia kuo fakahoko mai ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito, mou teuteu kotoa pē, ke tau hokohoko atu pē ʻetau ngaahi tauʻolunga. Mālō. ko e taumuʻa ʻetau kātoanga ʻe mafuli leva, pea ko ʻOku ou kole ke, koeʻuhi ke tau hoko pē ʻetau ʻolunga ʻo hanga atu ki he ongo meʻa mali, te na ʻi he tafaʻaki ko ē, ke tau mamata kātoa pē ki ai. Ne talamai ʻe Patrick, ko e ʻAna, ko e tauʻolunga fakaʻosi pē eni ʻa ʻAna Malia Tauelangi. Ko e hili pē ʻa e ʻaho ni, ko e ʻAna Malia Pasikala. Heʻikai te ke toe tauʻolunga koe ʻo aʻu ki hoʻo mālōlō. Ko ia ko e tauʻolunga leva ko eni, ko e tauʻolunga eni ʻa e fefine mali. ʻOku ʻi muʻa ni, ko e kiʻi puha ko eni, wishing well, te tau feinga pē ko e hā e ʻofa kotoa te tau foaki he efiafi ko eni, tānaki he puha ko eni, pea toki foaki ia maʻa e ongo meʻa mali, ko e meʻaʻofa ia ʻa e kāinga, ʻa e ngaahi maheni kae ʻumaʻā e fāmili. Mālō ʻaupito. Maʻu pē ʻa e fasi, Patrick, kātaki Patrick. Te ke taʻoto mei he sea ko ē, fakalāngilangi mei ai. Ko e fasi tauʻolunga ʻo e fefine mali. Ka ko e ʻofefine siʻisiʻi taha eni ʻo e tangataʻeiki ko eni. Tauelangi, pea naʻa ne faʻu pē ʻa e fasi mo ne fakalaulaunoa ki he baby, ko ʻene kiʻi baby of the family. Pea naʻa ne ui pē ko ʻene kiʻi princess. Ko ia ko e, te u ʻoange leva kia ʻAna ke ne hoko atu ʻa e lea ʻa e tauʻolunga ko eni. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā mo au ke u fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tekiteki ʻo ʻAna Malia Pasikala, ko e paʻanga ʻe 2000. Pea ʻoku ou kole heni kia Seneti, ko e fahu eni ʻo ʻAna, ko Makiloti, tuofefine lahi taha ia ʻo Samisoni. Ka ko e meʻa hono fakafofonga heni, ko ʻene kiʻi taʻahine ko Seneti, meʻa mai muʻa ʻo fakafofongaʻi ʻa Makiloti, hono huʻi ʻa e paʻanga ʻe 2000 ʻo e tekiteki ʻo ʻAna Malia Tauelangi. Ko hono tuʻunga, kātaki mai Langi pea mo Kasanita mo Line, toʻo atu ke faliki ʻaki ʻa e peito ʻo Seneti. Mālō ʻaupito. Koeʻuhi ko ʻetau taimi pea mo e lahi e ngaahi tauʻolunga, ko ia kole atu ke tau kiʻi mita nounou pē. ʻIkai ke toe tātuʻoua ha tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko. Kātaki, ʻoku ou fakamālō atu ki he fefine mali. Mālō ʻaupito e tauʻolunga fakaʻofoʻofa. Pea mālō e faʻo, mālō e folafola. Te tau hoko atu ki he tauʻolunga hono hoko, ʻa ia ko e tauʻolunga ia e fahu ʻaʻana, pea mo e fanga tamai. Hurry, hurry, boys! Hurry! Te u ʻoange pē ki he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fahu ko ia ʻaʻana, pea mo ʻene fanga tamai, te u ʻoange pē ki ai ke ne fakahoko atu. Mālō. Fakamolemole atu. Mahalo ko lou suka. Kau kiʻi fokoutua atu pē ʻi lalo ʻe tongi e fatongia. Kole ke u fakatulou atu. Pea mo e talamalu ʻo e fonua, pea mo e lotu. Kae tuku muʻa ke kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga masiva ʻa e fahu ʻo ʻAna Tauelangi Pasikala, ʻa e fanga mehikitanga, pea mo e fanga tamai. Tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene angaʻofa mo angalelei ʻo fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Naʻe fai ki ai ʻa e palani ʻa ʻAna pea mo Patrick. Ka kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ka tau fiefia pea tau hākahaka ʻe fai fakafetaʻi. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻAna, pea mo ho hoa ʻofaʻanga, ʻoku mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga, pea mo e ʻepoki foʻou ʻoku ke aʻusia. Pea ko eni, ʻoku ʻi heni ʻa Kotisi Tauelangi ko ho fanga tamai. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Sēneti Mohetau ʻe fakafofonga ʻa ʻene faʻē, ko ia ho mehikitanga lahi. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Malini Tauelangi ke fakafofonga ʻa e toenga ʻo e fanga mehikitanga. ʻEmau fiefia, pea mo ʻemau talamonū atu. Koeʻuhi ko e langa ʻo e fale kuo mo fokotuʻu he ʻaho ni ke kaukaua ʻia Kalaisi. ʻOku fakahoko mai e ʻofa ʻa hoʻo kui, Sēneti Tauelangi, pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili, pea mo e talamonū atu kiate kimoua. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, kātaki mai Mele Tauelangi ʻi loto fakamolemole. Fakahoko mai e ʻofa ʻo Makiloto Tauelangi Pepaki. Ko e fakamālō lahi. Mālō e tauhi tama. Mālō e fakahīkihiki tama. ʻOku lave ai ʻa e taʻokete ko eni. ʻIkai ha meʻa ia ʻe maʻu, he ko e meiʻitanga masiva. Ko e kiʻi tekiteki, ko e kiʻi tauʻolunga e meiʻitanga. Pea mo e fanga tamai. Kātaki Malini, ʻo huʻi e tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo foaki ange kia Mele, ke ʻai ʻaki haʻo kapa fakamokomoko. Mele, pea ko e kiʻi koloa tauʻolunga ʻa e meiʻitanga ʻoku foaki atu pē ia ke fai ʻaki ʻa hoʻo meʻalele. Ko e kiʻi fefine tauʻolunga ko e mokopuna ʻo Sione Tauelangi, ko e lahi ia ʻi heʻemau fanga tamai. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, Kasanita Tauelangi Feʻeiki. Ko au pē ʻoku talavou taha, pea ko au pē ʻoku ou veʻe tonu taha he tauʻolunga. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, pea ʻoku ou kole atu ke tā mai e fasi ʻo e fefine tauʻolunga. Mālō. Fakamālō atu ki he tauʻolunga, pea mo e fahu, pea mo e fanga tamai ko ia ʻa ʻAna. Ko ia te tau hoko atu he taimi ni ki he tauʻolunga ko ia ʻo e fahu ʻa Patrick. Pea ʻoku ou kole atu pē Kapau ʻoku fakalea ha tau tauʻolunga, kiʻi fakalea miniti ʻe taha. Kiʻi miniti pē taha tuku atu, koeʻuhi ʻoku lahi ʻetau tauʻolunga, ʻoku siʻisiʻi ʻetau taimi. Ko ia ko e tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai, ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu ko eni ʻa Patrick, pea te u ʻoange pē he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu. Mālō. Ko e hūfanga he fakatapu. Fakatapu foki ʻa Toluafi, Matea, fānau, ko e. Ka kuli loa mai. Fakatapu foki e Pātele. ʻAi kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ko e motuʻa ni ʻoku te fakahohaʻa. Ko e faʻē, ko e mehikitanga lahi taha ia ko ē. ʻIa, ko e fakamolemole pē ki he MC, ʻa e kiʻi tangata. ʻAi leva kiʻi polokalama taʻetohi ko eni. Ka ʻoku ou tui, ko au pē te u fai foʻi polokalama taʻetohi ko eni he ʻaho ni. ʻIa, ʻe tuʻu muʻa ke u maʻu e kiʻi faingamālie ko eni. ʻAi ko ena ʻe fakahoko mai ai e mehikitanga ʻi he kātoanga ko eni. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻe ʻikai ke u fie lava. Mate hoku mā. ʻIa, ko ʻeku tuʻu ko ē ke u fai e lea ko eni, ke u ʻoange e ʻona ko eni maʻa ʻAkata. ʻIa, ko au ko e mokopuna lahi taha. Ko e kiʻi tama ko eni ʻoku tauʻolunga holo ko eni, Taniela. Ko e kiʻi kapau ko e kiʻi koloa ʻoku fakaholo fāmili. Ko e tama ia ʻoku ʻona. Neongo ʻene fakakina. ʻIa, ko au ko e lahi taha. ʻIa, ko e sio atu, mahuʻinga e ʻaho ko ē ʻoku tau hoko atu. Ko e kiʻi fānau. ʻIa, ko ia ai, talangataʻa ʻoku pehē, nofo e maama kae kailao e fāfānau. ʻIkai, ʻoku ou tui, ʻoku ʻilonga e tupuʻanga ʻe tohi e fatongia. ʻIa, ko ia ai, ko e fakamālō atu. Ko e tohi fatongia hau. ʻIa, ʻoku ou fakamālō atu. ʻIa, ko koe ia te koe hutu. Mo e fai e tau. Taha e meʻa ʻoku ou fiefia he mali ʻaho ni. ʻOku ou siosio holo. ʻOku ʻikai ha taha kehe ia. ʻOku ou sio ki he pātele. ʻOku loto fale. ʻOku teʻeki ai ke maheni ʻa Patrick ia mo ʻAna. Ko Mele mo Soni ko ʻeku kaungā ngāue ʻaku, ko kaungā meʻa. Ko Huti, ko ʻeku kaungā meʻa ʻaku he inu kava. Ka ʻoku kimoutolu heni, ʻoku ou sio holo, ko tautolu, ko e kau faifekau, tautolu ko e tofu pea fāmili. ʻIa ko ia ai, ʻIa ʻoku ou fiefia ʻaupito, ke ʻoatu kiate koe ʻAkata. Lahi ʻenau ngana ko fokotuʻunga ʻuhinga lelei ʻo tau ki langi. Ko ia ʻoku fai e tauhi, ko ia ʻoku moʻoni he ʻaho ni. ʻOku ou fiefia pē ke fai e lea ko eni. ʻIa ʻoku pē mavae ka ko hono moʻoni ē. ʻIa ko ia ai, fakamālō atu, mālō e tau. ʻIa, fakamolemole, ʻoku tō nounou. ʻIa ko e toe pē tamasiʻi ʻa fānau ē. ʻIa ko ia ai, ʻamanaki ke mau lava mai tamai ʻo hoa. Ke manatuʻi atu ko ʻAna ko e fāmili. ʻOku ou kamata ke kiʻi ongoʻi hoku ʻatamai ke ʻikai ke kei. Ko ia ai, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku haʻu ko e ʻatamai. Meʻa kiʻi ngā ʻoto, taimi ʻoku tuku ʻi loto hē, meʻa ia haʻu ia ʻAna. Ka mama kiʻi tekiteki hē, meʻa kātoa ʻAna. ʻOku ou lele ke fai e talunga fiefia mo e māfana ʻaho ni, e tekiteki ʻi talunga ko eni, tangata afe, fakakātoa pē ia maʻa ʻAna ʻaho ni. ʻOku pē fiefia ʻa ʻAna, mo foki atu ka fiefia mo ʻa, tui ki tau ni. Leva, leva. Maʻu pē meʻa tā ʻi mai tau fasi. Hili tauʻolunga ko eni, hoko mai tauʻolunga ʻa e fanga faʻē ʻa ʻAna. Loto pē siʻi fāmili, huʻi ange muʻa e tekiteki. Koeʻuhi ko ʻAna ʻoku ʻikai ke ʻi heni, huʻi ange pē tekiteki, pea toki fai ai pē hoʻomo tauʻolunga. Mālō. Ko e tama tuʻulafale ko ena ko e tama mei Lapaha mo Niua. Mālō. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni, fakahoko ʻa e tangata mai Patrick Pascal pea mo e fāmili, mālō ʻaupito. Ko eni kuo maʻu mai e tauʻolunga ia ʻoku hoko. Pea te u ʻoange pē ki he tokotaha ko eni ʻoku ke ne fakalea ki he tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, mālō ʻaupito. Kātaki teuteu mai ngaahi tauʻolunga, ko e tuai pē, hū mai he tauʻolunga kuo ʻosi maʻu, mālō. Tulou, tulou, tulou. Ko e kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki he kamataʻanga ʻo e feohiʻanga ko eni. Tuku muʻa ke u hūfanga atu ai he tala ʻa hoku ʻuhinga. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e tuofefine ʻo ʻAmihuti Moala, kae pehē ki hono fanga tokoua, kia Koaneti Taniela Pasilini, kae pehē kia Kelekele. Taʻahine ʻAkata. Fakamolemole ʻalā, naʻa ku ʻikai feʻunga ʻa e meʻa ʻoku mau lele mai mo ia he efiafi ko eni. Ka mau lele mai pē mo e kiʻi louveve ko eni. Kae pehē ki he kiʻi tekiteki ko eni. Fakamolemole ʻalā, ka ke lava mai ʻAkata ʻo maʻu atu e kiʻi tekiteki ko e paʻanga ʻe 2000. Fakakakato ʻaki hoʻo fatongia. Leva e malanga, kau tau atu. Fakamālō atu. Mālō e ʻofa. Ko e tauʻolunga ia ʻa e fāmili ʻo ʻAmihuti Moala, ko e tamai tauhi ʻa e tangata mali. Fakamolemole. Ko e ʻosi pē tauʻolunga ko eni ʻa e fāmili ʻo ʻAmihuti, ʻoku hoko atu ai pē ʻa e kiʻi kau floor show ʻa ʻAkata pē. ʻE hoko atu ʻaki ʻa e fakafiefia ʻo e efiafi ko eni. Tuʻa ʻofa. Mālō. Mau pē taʻaki mai, kātaki fakatoʻotoʻo ʻetau polokalama, vave ʻetau taimi, siʻisiʻi e lahi ʻetau ngaahi tauʻolunga, ke mau pē ke hokohoko pē e vave. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu, kae hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e kiʻi faʻē ʻa ʻAmihuti Moala, ke siʻi tokoni pē kia ʻAkata. Mālō e, neongo naʻe haʻu e ngaahi fatongia kehe, ka kuo lava mai pē ʻa e kiʻi tauʻolunga. ʻAkata, kātaki, lava mai ʻo hiki atu ki he tekiteki ʻo ʻAnalisa, ke ʻilo naʻa ʻaonga atu ki he ngaahi fatongia. ʻOfa atu. Mālō, mālō e ʻofa ki he tuongaʻane, kia ʻAmihuti. Hili pē tauʻolunga ko eni, pea te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻa e fanga faʻē ʻa ʻAna, Filimone Tuituʻu, te ne fakahoko atu. Mālō ʻaupito, mālō atu ki he tokoni ko eni ne toki ʻosi, mālō ʻaupito e ʻofa. Te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga hono hoko, tauʻolunga e fanga faʻē ʻa ʻAna, pea te u ʻoange pē kia Filimone Tuʻitulu ke ne fakahoko atu e tauʻolunga ko eni. Mālō. Mālō, ʻoku fakamālō ʻaupito ki he MC, fatongia ʻoku fai ʻi he pō ko eni, pō fakaʻofoʻofa. Kole ke u hūfanga ʻi he fakakapu kuo fai atu ʻi he loto fale ni. Kole ke u fakatapu ki he houʻeiki ʻoku meʻa ʻi he ʻaho ni. Fakatapu heni kia ʻAna, pehē foki kia Petuliki Pasikala. Fakatapu kiate kimoutolu fāmili mo e ngaahi maheni ʻoku mou lava mai he ʻaho ni. Ko e tauʻolunga hoko, ʻoku fakafofongaʻi atu ia ʻa e fāmili ʻo Mele Tauelangi, fāmili ʻa e faʻē. ʻA ia ko e fāmili ia ʻo Fili Vailanu. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa Tonga Tuʻituʻu, Laiseni, pehē foki kia Tuʻiono. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē houʻeiki mo kāinga, ko e tauʻolunga ko eni ko e meʻa mahuʻinga ki he fāmili, ko e meʻa fakafāmili ʻa mautolu pea mau fakafiefia ʻaupito. Tala atu homau ʻofa kiate koe, ʻAna, pehē foki kia Petuliki Pasikala, ʻofa ke tauhi ʻe he ʻEiki hoʻomou fononga ʻoku fai he ʻaho ni ʻi he pō ni ʻo aʻu ki he kahaʻu. Fakamālō atu houʻeiki mo kāinga. Ko e taimi ko eni ʻoku ou kole ke u fakaafeʻi mai ʻa ʻAna Lahi, ʻa ia ʻoku fakahingoa ki ai ʻa ʻAna Pasikala, ke kātaki mai ʻo foaki atu ʻa e meʻaʻofa ʻa e fāmili ʻo fakahoko he pō ni. Ko e lahi e meʻaʻofa he pō ni, ko e 8,500. Kātaki, kātaki. 9,000, 9,000 houʻeiki mo kāinga. Ko e kamata ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi mai ʻa e tamai ʻa ʻAna, Samisoni Tauelangi, ke kātaki mai ʻo tuku atu homau ʻofa ʻa e fāmili kiate koe. Kātaki mai Samisoni ki muʻa. Ko e ʻofa ʻa e fāmili kia Samisoni Tauelangi ko e 4,000. Mou pasipasi mai ʻa Samisoni. Mālō. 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 ʻOku ou kole atu kātaki kia ʻAna Pasikala, ʻAna Leka, kātaki ke kiʻi lava mai. Pe ʻoku ʻi fē ʻa ʻAna he taimi ni. Kātaki, sai pē mahalo kuo siʻi moʻua ʻa ʻAna, kole atu kia Petuliki Pasikala. Kātaki Petuliki ʻo lava mai ʻo maʻu atu ʻa e fāmili kiate moua, ke tokoni atu ki hoʻomou fāmili, ki hoʻomou fononga ʻoku fai. Ko e kiʻi sēniti ʻe 5,000. Ko e ʻofa ia ʻa e fāmili kiate moua. Mou pasipasi mai houʻeiki mo kāinga. ʻOfa atu ia mo e kafa, ʻi he fāmili ʻe kafa. ʻOku ʻi heni mo e fāmili ʻo Telesia, ko e kui fefine foki ia ʻa ʻAna. Pea ko e mau kiʻi tauʻolunga fai he pō ni houʻeiki mo kāinga, heʻikai ke toe fakalōloa. ʻOku ou kole pē eni ki heʻemau tuofefine, kātaki ko ʻAna ʻoku meʻa mai, mālō. Pasipasi mai ʻAna. Mālō. Tuku atu homau ʻofa, ʻAna, kiate koe mo Petuliki Pasikala, ʻi he fononga ʻoku fai fakamali. Ko e tauʻolunga he efiafi ni houʻeiki mo kāinga, ʻoku ou kole eni ki heʻemau taimoni, kia Losaline Taimoni Tuʻituʻu, ke fai ʻemau kiʻi tauʻolunga. ʻOku ou kole atu ki he fānau ʻa e fanga kui, mei he tafaʻaki ʻo e faʻē, kiate kimoutolu kātoa, ke mou kātaki mai ki muʻa ni ki he tulafale ʻetau tauʻolunga ʻoku fai. Mou kole eni ki he DJ ke tā mai ʻa e fasi ʻa Hifo, ko e Mana Fatulisi. Tā mai pea hiki hake ke leʻo lahi. Pea ʻofa atu houʻeiki mo kāinga, ʻofa ke mou maʻu. ʻOfa hoko atu pē mo e ʻofa ko ia ki he fanga tokoua ʻa Telesia ko Kafa Feau, houʻeiki mo kāinga, tau ʻi heni pē fāmili. Mou sio mai pē ki he fāmili ko eni ke mau fakafiefia atu homau ʻaho ko eni. Fakamālō, pea ʻofa ke mou maʻu ha pō monūʻia. Mālō, DJ, fai mo tā mai. māʻolunga, siʻi fanga faʻē ʻa ʻAna. Mālō ʻaupito, pea te u ʻoange e faingamālie ko eni, tau hoko, tau mai ʻa e tuofefine pea mo e fāmili tamai ʻa ʻAkata, te u ʻoange pē kia Uini ke ne fakahoko atu. Mālō. Ko e kole ke u tufanga ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fakatapua mei ʻUanu. Kātaki mo ke u fai ha kiʻi fakafiefia pē, fiefia pē ha kiʻi fakameʻite ki he tangata ko Petuiki. Ka ko e taʻahine Taunga, te u puʻu ko e neongo pē ʻoku ʻeiki ʻa Toluafe ki heʻeku faʻē. Ka ʻoku tuʻu foki ia ki he tamasiʻi mali ko ē he ʻaho ni. Ko e faʻē ʻa Toluafe, fahu ia ki he faʻē ko ē ʻa Toluafe. Ka ko ia ai te u kiʻi puʻi e tangata Toluafe, fakamolemole pē. Ka ke meʻa mai ʻo fai e tālunga ʻa Tēvita mo hono fāmili, pea ʻoku ʻi hena ʻe Mina, ko e kei fakaʻosi mei he kiʻi tepe. Tānaki kotoa mai fanga mokopuna, ke mou kātoa mai ke fakafofongaʻi ʻa e fāmili ʻa e tamai ʻa ʻAkata. Ka nau toka kotoa pē mo e kau manuka, toua, kolonga, ko ʻetau taimi eni, kae meʻa mai taimi e tamasiʻi ko Toluafe, ʻo fakafofongaʻi ʻetau tālunga he ʻaho ko eni. Mālō tuʻa. Mālō. Pea tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻo e fanga faʻē ʻa Patrick, pea te u ʻoange pē ki he tauʻolunga ni, ke fakahoko atu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hūfangaki, kae ʻatā maʻaku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻemau fatongia. ʻOku ou tuʻu ʻo fakafofongaʻi atu, ʻo fakahā atu e tauʻolunga ʻa e ngaahi faʻē ʻa Patrick. Ko e ngaahi, ʻi he pō Fakalelea, naʻe tala pē he matāpule ia ʻa e haʻu ʻa Patrick mei he Funga Fāua, koeʻuhi foki ko ʻenau fakaʻofoʻofa mo ʻenau talavou. Pea ko ia ai e ngaahi lose ʻo e hala tuku Tonga, pea Funga Fāua, ko nautolu eni ʻoku ʻi muʻa. Pea pehē foki ki he kiʻi kukukuku kuo ʻomai he ʻaho ni, Patrick, te ke ki hoʻo fanga faʻē, ʻoku nau loto lelei ke lava mai pē ʻo huʻi atu. Pea pehē ki he kiʻi fala, kiʻi lālanga naʻe fai ʻe he fanga faʻē. Mou hū mai. Fakafiu, mei he kiʻi fakangatu. ʻAna Malia, foaki atu ia maʻa koe, mo e kiʻi kafu niti, mo e kiʻi kafu papālangi ko eni, ke faliki ʻaki hoʻo loto fale, ʻAna Malia, ke fakamahino mai atu ʻemau ʻofa kiate koe ia. Ko e kiʻi toe fakalōloa ʻoku konga ua ʻemau taʻunga, tau kamata pē mei he taʻunga fanga faʻē, pea tau toki hoko leva, ʻe toki haʻu ʻa Kika ʻo fakalea atu e taʻunga hono hoko. ʻAna Malia, kātoa e kiʻi ʻofa ʻoku tuku atu ʻi muʻa, ʻoatu ke faliki ʻaki hoʻo peito. Patrick, can we ask you to come and take the tekiteki of your beautiful, beautiful nanas? ʻIkai ke toe ui nautolu pē na ko e mums pē. Ko ia e DJ, ko ʻene maʻu pē tā mai fasi ka tau hoko atu, mālō. Fāmili ʻAna, ko e koloa ko eni ke ʻoatu maʻa kimoutolu. Ko e fanga cousins kātoa eni ʻa Patrick, nau tuʻu fale atu mei mui. Talavou pē fānau mei Funga Fāua, ē? Ui! Mālō, mālō DJ, mālō. Kika, fakamolemole. Haʻu fakahoko atu ʻetau taʻunga hono hoko. Fāmili ʻAna, fakamolemole, fakaʻatā atu e koloa ʻe Pangai, kae hoko atu. Mālō, mālō. Kole pē ke u hūfanga he tala manumālohi ʻo fakahoko. Kae ʻatā pē muʻa e fefine motuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi taʻunga ko ē. Peteliki, mahalo pē te sio mai pē, ʻe mau tō, ē? So, all I have, ʻai ʻaki ia kakato, mo e fānau mo e fanga tuofefine, ʻa e kiʻi taʻunga ko eni. Ko ia ʻoku ou fiefia, ko ʻene ʻosiʻosingamālie eni ʻa e fānau ko eni. Ko e mou lue mai ki loto kātaki. Ko honau hingoa ko Fangufangamana Kātoa Vehikite, Sofaia Peaua, Mina Vehikite, Kalamehi Peaua, Pesi Tatafu, pea mo Malia Sopesia Vehikite. Hi, New Zealand! Petuika mo Malia. Ko e fānau eni ʻa e Kātoa Simo tautolu siʻi mau foha. Pea ko honau kiʻi tekiteki, kātaki pē, pē pulike ka te mafua ke ʻoala he ʻulu tamaiki fefine. Ko e kole pē kia ʻAna, ko e hā pē kiʻi tekiteki ko honau ʻulu, pea ke haʻu ʻo toʻo ʻAna, ko e meʻa ka mo foʻi ʻaisikilimi. Pea ko e kiʻi tuʻanga ʻoku foaki ia maʻa ʻAkata, ko e faʻē Fāʻele. Sai, mou kātaki mai. Toʻo e meʻa ia. Hanga mai ki heni. Kātoa tafoki. Fāngai lupe, kātaki fakamolemole. Fāngai lupe. Kātaki ʻoku tā he Young Brothers. Mou kātaki pē. ʻE vave pē maku pē ua. Sai, kātaki, mālō ʻaupito siʻi tauʻolunga e fānau, mou tuʻu maʻu. Kae tō homou ʻofa maʻa e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Mālō. Sai Punou. Molue atu ki tuʻa, mālō. Fakamālō atu ki he tauʻolunga mei he fanga faʻē ko eni. Patrick, mālō ʻaupito, pea te tau hoko atu he taimi ni ki he tauʻolunga ko ia Moʻunga Molaia. Hili ko ia pea hoko mai ai e tauʻolunga mei he Komunio Platinum Mount Druitt. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi ʻo aofaki. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha kiʻi tālunga ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Moʻunga Molaia. Ko e tālunga ko eni, ko e siasi eni naʻe ohi ai ʻa ʻAna, fakasino, fakatamai, fakalaumālie. ʻAna Tauelangi Pasikala. Kole atu ke ke meʻa mai. Ko ia naʻe tekiteki e taimi tālunga. Ko e fakafofonga ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa, kae pehē foki ki he Siasi ʻo Moʻunga Molaia, mo e siasi hono kātoa. Leveleva e malanga. Mālō. ʻAna, kātaki mai ʻo huʻi e tekiteki. Hili pē ko eni, teuteu mai e Komunio Platinum Mount Druitt. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he kāingalotu ʻo Moʻunga Molaia, ko e siʻi kāingalotu eni ʻo e siasi ko ia ʻo ʻAna. Mālō. Kātaki fakamolemole, ko e kiʻi koloa fakatonga ko eni ʻe tauhi atu pē maʻa e faʻē Fāʻele ʻAna. Mālō. Mālō, mālō. Tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, tauʻolunga ia ʻa e siʻi kāingalotu Patrick, mei heʻenau fakahoko fatongia ʻi he misa ko ia ʻo e mali ʻo Patrick pea mo ʻAna ʻi he ʻaho ni. Patrick, ka ʻi ai ha meʻa mo fai ʻa e siʻi kāinga, ko ʻenau lele mai pē, fakamālō, mālō e ʻofa ʻa ʻAna ʻia koe, hao atu ko ē he kau tokolahi e kau talavou mo e kau finemui he lataki, kae fakamālō mo e talamonū kiate koe. Mālō. Fakamālō atu ki he tauʻolunga mei he Komunio ʻo e kāingalotu Holy Family, vāhenga Bethlehem ʻa Madrid, mālō ʻaupito ʻofa. ʻOange leva e faingamālie ko eni ki he tauʻolunga hono hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga makapuna ʻo Pōmana, pea teuteu mai e fānau ʻa Latai kātoa hili e tauʻolunga ko eni. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu e fakatapu ʻo kamata ʻaki ʻetau ngāue he efiafi ni. Ka ko e kole pē ke u talanoa ko eni pea ʻoange mai pē ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi tauʻolunga mo e tauʻolunga. ʻOku pē mo e fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e ʻofa pē ko ia ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa ko e makapuna fā ʻo Pōmana. Ko e tangata ko eni naʻa ne fai e meʻa talitali e faʻahi fefine ʻaʻana. Ko e finemotuʻa ko Mele ʻIlaisipa, ko e tuofefine ʻo Vakauta atu ʻa ʻene tupu ai ʻaʻana, tamai ʻa Soni. Pea hangē ko e talanoa naʻe fai he meʻa ko eni ko ē naʻa ne fakafofongaʻi homau fāmili. ʻOku tupu, neongo ʻoku mau tupu e fefine, ka ʻoku tangata, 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 ʻo aʻu hifo ia ki ai. ʻO aʻu ʻoku mau tupu hifo ko e lahi taha ʻa Pōmana, siʻisiʻi ʻa Puaka ʻa eni naʻa ne fai e lea ko eni ko ē. Ka ʻoku ʻalu hifo ia ʻo fefine hifo ki he kukui, ka tanga fefine hifo ai ki he faʻē ʻo mau, ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni. Fakamolemole, Mele, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia moʻua. ʻIkai ke u tokanga kia ʻAna. ʻOku ʻosi mahino ʻaʻana ia, Patrick, it's your problem that you're gonna look after ʻAna. Tau fai e fakamālō ko eni pea mo homau fāmili kia Mele koeʻuhi ko e tuʻu, ko e poupou, e ʻulu motuʻa homau fāmili. Taʻahine Mele, fakamolemole meʻa mai ki muʻa ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia moʻua pea mei he fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo Pōmana pea mo Lafumoa. Ko e kiʻi tekiteki e taʻahine tauʻolunga ko e paʻanga 1000. Ko e loi, fakamolemole hui ange e tekiteki. ʻOange ia ʻa Mele, ʻalu fai ange haʻo talanoa. Mālō siʻi poupou. Ko e tuʻu mai ʻo fua fatongia e ngaahi meʻa e kāinga ʻi ʻUfagalopē. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi Mele, ke fakaivia koe, pea ʻoua naʻa tuku hē. Hokohoko atu ai pē ʻo tauhi hotau kāinga pea mei ʻUfagalopē. Toʻo atu pē mo e kiʻi veve ko ena. Ka ʻaonga atu kiate koe naʻa faliki ʻaki ho peito. Fakamolemole ko e tauʻolunga ko eni, ko e toenga e kāinga ʻi ʻUfagalopē. Ko ʻetau tauʻolunga eni. Ko koe pē ʻoku ke mali ki Vainī, naʻa ke ʻeva ki Vainī, afe atu he mātanga ʻo Vainī, ko e tau tauʻolunga eni e kāinga, toenga e kāinga ʻi Hūfalupe. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko ia ne tokosiʻi e fanga kupuna ʻo Tōmana, mālō ʻaupito ʻofa, mālō e fiefia. Vale ia tama e ʻaho ko eni. Ke tau hoko atu leva ki he tauʻolunga hoko, tauʻolunga ia fānau ʻAkatai kātoa, pea te u ʻoange mei he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu. Mālō. Mālō ʻaupito, we are here for Patrick's side of family, and we're not gonna do an essay. Because Patrick know who I am. I'm your mom's namesake. So, ko e kiʻi tekiteki ko ē, paʻanga 1000. ʻOku foaki pē ia maʻa Patrick pea mo ʻAna Malia. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni, Fānau ʻAlatai kātoa, mālō ʻaupito e ʻofa, pea mālō e manatu lelei ki he foha ko eni. Ke tau hoko atu leva, ko e ngalingali ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi eni ʻo e efiafi ni. Tau meimei aʻu ki he tōmui ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho. Pea ko ia ko e tauʻolunga fakaʻosi ʻo e efiafi ni, ko e ʻulumotuʻa ia ʻa e tamai ʻa ʻAna, Mōsese Ngungutau, pea te u ʻoatu pē kiate ia ke fakahoko atu. Mālō. Mālō, ʻOtua. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, kole atu pē ki he kāinga mei Hufangalupe, pea mo e kāinga mei Falaoata, mou kiʻi mālōlō pē hoʻomou meʻa mou ongosia. Ko e kiʻi fineʻeiki ko ē ʻoku lave ko ē ʻoku mau tupu ai, naʻe mau hoa ia ki Vaotuʻu ki Vaisoata. Pea ʻoku ʻiloʻi pē ʻoku kāinga Vaotuʻu heni ʻa Mautuʻu. Pea ko ia ai, Hufangalupe pea mo e Falaoata, mou mālōlō mou ongosia. Tuku pē kiate au, pea mo e kāinga mei Vaisoata, ke mau kiʻi tulāfale leva he ʻaho. ʻIkai ke fiemaʻu ha sēniti ia. ʻIkai ke moto ke tau fiefia. He ko ʻetau fakaʻosi pē. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻAna, ko e fakafiefia pē. Hangē ko e lea naʻe fai ʻanenai, ko e fiefia pē meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke fakatatau ʻaki e fiefia, naʻa mo ha miliona, ʻe mahuʻinga ange pē nofo. Kātaki mai talu ka ko e maau ē, kātaki mai moutolu he taimi ni, ʻa eni ʻoku tuʻu mai mei mui. Kātaki mai moutolu ka toki. Mālō, thank you. Can you please come up in the front? Ko e kiʻi foʻi next item ko eni ko e fakavave hake pē. Ko e tauʻolunga ʻa e kiʻi fānau ko eni. Ko e hingoa e kiʻi taʻahine ʻoku teu mai tauʻolunga ko eni ko Lusia Sitani. Pea ko e kiʻi item ʻa e kiʻi fānau ko eni, ko ʻenau fakamālō pē kia Patrick ʻi he faʻa toʻotama mo e tokoni kia kinautolu ʻi he lipi kinautolu ki he ako, mo e fakafoki mai mo e tokoni lahi ʻoku fai ʻe ʻAkata mo e kiʻi fānau kia kinautolu. Mou pasipasi mai ki ai, and I call all the ladies, all the kātoa, grandchildren, please come out and tulafale, eh? And her mom's name is Julia Niumata Sitani. And not long ago, she passed away, but Patrick has been one of the greatest help and support for them when their mom passed away, and this is just a way to say thank you for everything you have done, Patrick. So are you, Anna, and thank you. They really appreciate your love, yes? Can we have the music, please? Ka hoko atu e tauʻolunga ko eni e faʻē tangata ʻa Patrick. Mālō. Ko e tauʻolunga fakaʻosi eni ʻo e efiafi ni, ʻa ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he faʻē tangata ko eni ʻa Patrick, ka ko e faʻē huki ia ʻa e tangata mali. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu, pea kole fakamolemole atu e ngaahi fakalāngilangi, fakalōloa, ka ko e fakaʻosi eni. Ka tuku mai pē muʻa ha miniti siʻi, he koeʻuhi kuo lele mai, kuo mau kiʻi lele mai mei he kiʻi motu siʻisiʻi ko ē ko Nuʻusila, ʻa e kiwi ko ē ʻoku ʻikai ʻi ai ha kiʻi kapakau, ke kole atu muʻa ha kiʻi faingamālie. Ko e fakahoko atu ʻemau kiʻi tālunga, ko e tālunga eni ʻa e fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua ʻo ʻAkata, pea ʻoku ou fakafofonga atu ia ʻi he kiʻi finemotuʻa tuʻa ni, he kiʻi finemotuʻa naʻa ma lele mai mei Nuʻusila. Fakamolemole pē ʻAna mo Patrick. ʻIkai ʻi ai ha paʻanga ia kiwi, he ʻoku ʻikai ʻi ai haʻamau kapakau ke mau kakapa atu, ʻo hangē ko e ʻosi. Tuku pē kiʻi laʻi engeenga ko ē, ke foaki atu ke tokoni ʻaki ki hoʻomo faʻu fāmili foʻou he ʻaho ni. Oh, Mister Cameraman, Mister Cameraman, can you tell them to move to the side a bit so they can see the tālunga, please? Thank you. Pea ko e anga ʻo ʻemau tālunga ʻoku pehē ni. ʻAna Malia Tagelagi Pasikala, ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa ʻa mautolu maʻu. Ko e siʻi fanga tuongaʻane ʻa ʻAkata, ko e ʻaho ni ʻoku tekiteki ʻaki ʻemau tālunga. Savelio, ʻunu mai ki hē, ke fakamahino. Polisimoni, haʻu ki hē. ʻAna Malia, ko e siʻi ongo faʻē tangata eni ʻa Patrick. Pea ko e ʻaho ni, foaki atu ia ke teki ʻaki ʻemau tālunga. Ko e taimi pē ʻoku lahi ai hoʻo puʻi ko ē ke ke lava Patrick, tā mai ki he ongo fusiata ko eni, ke na lele mai ʻo fai hoʻo puʻi. ʻAi pāpela moʻoni. Pea ka ʻi ai ha fakakoloa ʻoku ou ki langi, ʻi ai ha taimi hoʻomo fānau, ʻi ai haʻamo meʻa ʻoku mo fiemaʻu, tā mai ki he ongo siana ko eni, te na lele mai ʻo fai hoʻomo fatongia. Ko ia ai ʻAositelēlia, ko e tekiteki ʻa e kiwi, ʻoku tekiteki tangata ia. ʻAho ni foaki atu e ongo faʻē tangata ko eni kiate koe ʻAna Malia, fai ʻaki hoʻo puʻi, fai ʻaki hoʻo faʻiteliha, fai ʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia mau maʻu atu DJ, tā mai fasi, ka tau fakaʻosi. Fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito hoʻomou kei kātaki. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi mai e kātoanga ʻo e efiafi ni. Pea ko e kau floor show naʻe ʻamanaki ke nau fakahoko e floor show, kuo nau fiu kinautolu he tali, he ʻoku taimi ʻenau faiva ʻanautolu, pea ko e kuo nau lava atu kinautolu ki he polokalama taha ko ē hoko atu ki ai. Ka ko e te tau fakaʻosiʻosi mai ʻetau kātoanga he efiafi ni, pea ko ia ʻoku ou kole heni ki he tāmeʻa ke taaʻi mai ha foʻi fasi uolosi. Pea te u kole leva ki he tamai ʻa ʻAna ke ne kātaki mai, hoa fakaʻosi pea mo e hono ʻofefine. Pea ko e fasi ko eni, houngaʻia ai e ʻofefine ko eni ke ne fakamālōʻiaʻi ʻa e ʻofa kotoa pē talu hono fanauʻi. Pea ko ʻene tamai naʻa ne ʻofa pea tā e sīpinga ki heʻene moʻui. Pea tuku kehe pē fanafana meʻa ʻa e faʻē. Ko ia ʻoku ou kole ki he tāmeʻa, taaʻi mai e foʻi fasi ko eni. Pea ʻoku ou kole kia Samisoni Tauelangi, kātaki mai ke fakahoko e fakamālō ho ʻofefine kiate koe he efiafi ko eni, pea mo ʻene lea māvae kiate koe. Back when I was a child, Ki he faʻē ʻAkata, ko eni hoʻo tama. Momeniti ko eni ʻoku te fakakaukau kotoa ʻa e ʻofa kotoa pē naʻa ke fai kiate ia talu hono fanauʻi. ʻOku ne loto pē ke ne fakamālō kiate koe, ʻofa kotoa pē naʻa ke fai kiate ia talu ʻene kei. Ko e pōtalanoa fakaʻosi eni ʻa e ʻofefine pea mo e tama ʻi heʻena mātuʻa. Another dance with him. I guess I'll never, never forget how I love, love, love to dance with my father again. When I and my mother disagree, to get my way, I would run from her to him. He made me laugh just to comfort me. Yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, Ko eni ʻa e mātuʻa. Ka ko eni ʻena fānau tama. Efiafi ko eni, ʻoku ʻai kimoua ʻe hoʻomou fānau tama ke mou hoko ko e fāmili. Pea ko homo fatongia ko e poupou pē kia kinaua. It is very hard to let go. Very hard to let go of your children. But it's about time that you have to let go of your children. Let them grow. Let go. Let them grow. They will grow in love. You let them go tonight. And it's about time. Ko moua mātuʻa ko e poupou pē, kae tuku ange e fānau. ʻE hoko atu e moʻui ko e faʻu hona fāmili foʻou. Beautiful. He ʻikai te mo toe kau ki ha meʻa ʻe fakakaukauʻi ʻe Patrick pea mo ʻAna, te mo poupou pē kiate kinaua. Mālō. Mālō. Fakamālō atu, ko e fasi ia ʻo e tamai pea mo hono ʻofefine, faʻē pea mo ʻena tama. Kae ʻumaʻā e ongo mātuʻa, naʻa hoko he ʻaho ni ko e fāmili. ʻOku ou kole ai ki he ongo meʻa mali mo kātaki mai, meʻa mai ki ʻolunga. ʻE mafuli leva e fofonga ʻetau kātoanga ki ʻolunga, koeʻuhi ke fakahoko mei ai hoʻomo lea fakamālō ki hoʻomo kau fakaafe kae ʻumaʻā e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Mālō ʻaupito, pea ʻi he faingamālie ko eni, ʻe Patrick pea mo ʻAna, ko eni ʻa e ʻofa ʻoku fakahoko atu kātoa hoʻomo fāmili ʻi he ʻaho ko eni, ko ʻenau kiʻi lukuluku pē, ko e ʻofa kiate kimoua, ke kamata ʻaki hoʻomo faʻu fāmili foʻou. Pea ko ia fakamālō kiate kinautolu he efiafi ko eni, ʻi he meʻaʻofa ko ia kuo nau foaki. Ka kimuʻa ke fakahoko hoʻomo lea fakamālō, ko e kiʻi talatalaifale fakaʻosi kiate kimoua ʻi he efiafi ko eni. Three things that you need to remember for the rest of your life. ʻUluaki ko e kiʻi foʻi lea ko e kātaki. Please. ʻUluaki foʻi lea ia, ʻAna, always say, please. Kia Patrick. Please, Patrick, can you make us a cup of tea? Patrick, please, ʻAna, can you do the cooking? Always say, please. Kātaki. Ko e foʻi lea leva hono ua, ko e foʻi lea ko e thank you. Mālō. Appreciate maʻu pē ho hoa, Patrick, ʻAna, say thank you, ʻAna, for doing this. Thank you, ʻAna, for doing the shopping. Thank you, Patrick, for washing our dishes. Always say thank you. Pea ko e kiʻi foʻi lea fakaʻosi leva, I love you. Always say to each other, I love you. I love you every day of your life, and there will be no problems. That's the last advice that we all give to you this evening. All the best for your future. Fakatauange pē ke mou maʻu ʻaho fiefia, pea mo e toenga hoʻomou moʻui. Be happy. All right. Te u ʻoange leva e faingamālie ko eni kia ʻAna, ke ne fai haʻane fakamālō, pea mo Patrick ʻi he efiafi ko eni. Hello. Hello. First and foremost, I'd love to thank God for blessing me with such a beautiful soul. Today, my wife, her family, thank you so much. There's so many people I want to thank today, but you know who you are. You know the jobs that you've done. I'd like to say thank you so much from the bottom of my heart. Me and Ana are thankful for your help. We have nothing but love for you. But I'd like to thank everyone that's travelled from afar, from interstate, from overseas. Thank you so much for celebrating today. Thank you so much to our family and friends that's come today. We have nothing but love to share with you. I don't wanna take too much time of your disco, but I just wanna say thank you, God, for everything. Thank you, God, for this beautiful soul that I'm looking at. God has blessed me with such a beautiful soul. But in saying that, let's get this party started. Thank you. They say, "Well, get up, get up, get up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up." Ah, sorry, sorry. Thank you. Thank you, thank you. Everyone enjoy your time here. I love you all. Thank you so much. God bless. Don't you know, pump it up. Fakamālō heni kia Patrick, fakafofonga kinaua, lea fakamālō ʻi he efiafi ko eni. Te u ʻoange leva ʻa e faingamālie ko eni ki he ʻaho fakatuku. Meʻa mai e tangataʻeiki pātele, ʻoku ʻi ai e fatongia ki ʻapongipongi, pea ʻoku ne meʻa atu ki ai. Ko ia te u ʻoange ʻa e faingamālie ki he ʻaho fakatuku ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, kia Faifekau Semisi Tupou, ko e faifekau ia, misi meʻa mai mei Brisbane, naʻe hoko ko e tamai fakalaumālie kia ʻAna, ka ne hiki ki he potungāue ngāue ki Brisbane, ki he kāingalotu ko ia. Ko ia te u ʻoange leva e faingamālie ko eni kia Faifekau Semisi Tupou, fai ʻa e ʻaho fakatuku, pea lotu tuku ai pē ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni, pea tau toki hoko atu. Mālō. Tapu fai ʻetau fononga ki he ʻaho ni pea tau aʻusia ʻa e fakamāʻopoʻopo e ngāue ʻo e ʻaho. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakakato e ʻamanaki. Neongo ko e fakakaukau ʻa e tangata pea mo e fefine, ka ko hono fakakakato e ngāue ʻo e ʻaho ni, tau falala ko e fakakakato ʻe he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻoku te u fai ʻetau lotu, pea te u hua atu pē ʻetau hiva. Tau hiva he 644 ʻo e himi. ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, kuo tō ni ʻa e poʻuli. Hanga ai ʻo foaki mai ki he ngāue kuo mau fai ha tāpuaki. ʻEiki Māfimafi, tali ʻemau hū. ʻEiki ko e ʻo natula, Sātai ai pē ko e feʻunga mo aoniu. ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, kuo tō ni ʻa e poʻuli, hanga ai ʻo foaki mai ki he ngāue kuo mau fai ha tāpuaki. ʻEiki Māfimafi, tali ʻemau hū. ʻEiki ko e ʻo natula, eni mau fakafetaʻi atu. Mau ō mai ki he tōmui ʻo e ʻaho, fakafetaʻi homau loto, pea mo homau laumālie. Tataki mai ʻemau fononga ʻi he ʻaho ni, mau kamata pē mei Saione, pea mau fakaʻosi mai ʻi he feituʻu laʻā ko eni. Fakafetaʻi homau loto pea mo homau laumālie. Mau fakafetaʻi hangē ko e tā naʻe fai ʻi he kamata, mau fononga atu ʻi he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, ko e faʻahitaʻu ʻo e fakamamahi. Neongo ko e fakamamahi ki he ʻAfiona, ka ko e fakamoʻui kiate kimautolu. Mau lotu atu fai tāpuekina mai kimautolu kotoa pē. ʻA Patrick pea mo ʻAna, pea pehē kia Toluafe pea mo Houʻeiki, pea pehē ki he kau matāpule, kau tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he kau sētuata, pea pehē ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ni, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, mau kau fakataha ke fakamoʻoni ki he uaifi pea mo e husepāniti foʻou ʻo e ʻaho ni. ʻAmanaki eni ke mau mātuku atu, ʻave lelei kimautolu ki he feituʻu naʻa mau lava mei ai. Maluʻi kimautolu he fononga, ke tataki ʻemau fononga. Mau maʻu ha mālōlō he pō ni, fakafoʻou homau sino, ʻatamai pea mo e laumālie. Pongipongi pea mo hono ngaahi fatongia, mau lotu tau fononga pē pea mo koe. Tataki ʻemau fononga pea ke ʻafio ai pē ko homau Tuʻi. Kae tuku ke fai punou atu ʻemau lotu mo e hū mo e ʻapasia kiate koe. Ko ʻemau lotu ia ʻoku mau fai pē ho huafa. ʻI he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻo ʻofa ʻiate kimautolu kotoa pē, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō heni ki he faifekau, fakatoko pea mo e lotu ʻo e efiafi ni. Ko ia, ʻoku ou kole pē ki he tā meʻa tā ʻi maʻu foʻi fasi, ko e falaoa ko ia ʻa e fefine mali, all the single ladies, would you like to come to the dance floor? Pea hokohoko atu leva ki he foʻi fasi pē, ngaahi fasi pē ki he kau talavou, nau fakaʻamu kinautolu ia ke nau fiefia. Ko ia safe trip back home, kapau naʻa ke inu, ʻoua te ke fakaʻuli. Kole atu pē, ʻi miniti nai 15, ʻosi pē ko ia, ko e tau mātuku ia. Thank you. Hit the music. So this will be the last song, and then that's it. We have to leave. Okay, they give us only 10 minutes. So 9 minutes have gone. This is the last minute, the last dance for the night. Thank you.